O lea ua ala soa I le fetu to whaitoa. Ma ua totongo a malama o tau lelei e tawhesila whai ai lea so. O le soifua manuia lea e pine ai. Awa o lo soifua lea tua e pule au au. Wa ia momoli mai lo tau soifua mai whaingatao le po wa mamae. Lele wa tātou wholau le ngalu taimane le malu o lea lofa o lea tua I le nei tai au fau. Wha malo wholau sa moa. Malo le ono sa I malo tatalo. Wa wha malo fo I le soifua manuia. Wa tuiva ngafi ngota. Ai pese fia fia I le liva liva. Talo fa lava. Le tātou porkala me masani nei fo I aso to na I lona tolu. O no ve maso se furuma le malu lua afe lua tolu. E whaafe loa I atua I susunga I au na tatofia le atua. I so se whata tapuai. Malo lava le soifua manuia. I la wafionga pātele Marcus Hazelman. Tai il matanga luenga Katoliko Samoa I Parramatta. Sunga le whaafeanga inga le Mount Samoa vi inga o le atua. Reverend Esau Asora Viena le ana. Ma le whale tua ia upulasi. Sunga le tai. Sunga le toi ina le tai o le ekalesia metotisi Samoa. So whaatasi. Rone Sione tau leota. Pasta visita. Felava ia mosa ma le whale tua ia vai tamasoali I. Pasta soninga solofa ma le whale tua ia whaavae. Sunga le toi ina o le ekalesia la mo sato I fuata ina. Reverend Tele tausanga ma le whale tua ia matau aina. Sunga le toi ina pasta matai ia mika matai ia ma le whale tua ia Victoria. Pasta whaatili matulino si Samoa ma le whale tua. Pasta ia feta se kali ma le whale tua ia Susana. Pasta sanga le tula epa ma le whale tua ia whai upu. Reverend Awatama Tawhaiono ma le whale tua ia Katenari. Tina malolo manu malo ia Julia Moli, good morning. Pasta ainu umuli anga avi isawa inaya ma le whale tua ia Saipeti. Pa ia o ainga matama. Le uso ngā pule mtumua I tu au maala tawa ainga I le tai ma le va au fonoti. Sua ma le vai whanua fofoma ai tūlangi sa ole masale au mua ma le lau niu na saelua. Le afio whaatui to whale ula lau namtas ma upu ia te ole motsa. Talofa lava. Le maleifua mai o le au mamalo so tātou malo wha pelepele Samoa ila na afionga le tuia ana. Tui male ali whano vale toa so ala uvi le lua malo masiofo. Mese le fionga taitai sili. Le taitai o le vaenga whai pui ia tawa tangata Samoa. Lau susunga tui la epa awe lua fatia lofa na yoti ai ono. Dr. Sailele malia le ngaoi ma le whale tua. Ai meise o tupu mai o le vaenga whai e pui ia tawa tangata Samoa. Malo fo I maleifua mai nei tai ao HRPP supporters. Tai fo I lango le pokalame nei. Le afionga le profesa, Dr. Afualo Luanga Lau. Wha moe tau loa manu butsa lele ma le whale tua. E mese o tupu mai o le tau tua Samoa. Good morning. Le whaasalauta le ainga sa tunu mafono. Le afionga I le sao ia le ota sua tele. Po le afionga fo ia fui maono manu seni tūwhele. Ma le whale tua ia sua pifen tūwhele. Le oe malo soifua mahalolo ina. Fionga I le li fo mai. Le whetalenga I a Dr. Leausa to le afuata ke na seri ma le whale tua e meise o le nofo halo. Tato sponsor mai Hawaii. Le fionga I a lilo fotu wa manu ma le whale tua I a Baby Fretten ma le nofo halo ma lo lava le soifua manuia ile nei fo I aso matango fie. Ia le maleifua mai o leo sina si o tato watunu uina I tamaa matina matua. Ia malo le folau manuia. Malo fo I le malanga. Ua le otoi mamao fo I. Ia ai tato taunu atu fo I le masina muni o le nei fo I tausanga. Ia wha malo lava ia te otou. Mo le tapua inga. Tuila e pawhai ai ma le whaletua ia maunga mo. Good morning. Seu manu matamua whaalia ma le tausi ia sinta. Ia manuia fo I ia le. Whai ngā tauranga nei aso I lau fitalenga seu manu whapea fo I le mawalunga o le ekalesia me totisi. Alofi po le patu uma Viena. Vui niko la uofo mamori. Good morning Molly. Na nai whau mui nao le ana le tupfia ma le whaletua ia mo nanu. Mitty Edwards.
Ailini tipa ropeti talofa telesia sekola siti katoo. Au lele matapula se umalo fereti funga so vale faalama au. Tio inu ese Paula Banks, good morning. Selina Alingna Hill, Elisabetta Maslin, Maria Akiau, Sinalei Burton, Tuala Maria Playclock, Pepe Sitia Epa, Ngalua Fisau Foi Ese Tata Mala Maluloto Matangi, Malo Lava Le Tatalo Fa Aftai Foi. Le Tapua Ia Te Otoma Tina Matutua. Vasili Ifiti Furisia Inu Etele Ili Fa So Tau, Malefalitua Ia Matau, good morning. Nga fopula salua tele moas ma le tausi a Susana le malu mafafangu le ala misa tapua i le fau ma le tausi a pepa talo fa pepa sunga ia Felice tautolo ma le faletua good morning lau fili aro na faingafa ma le faletua to anima pope ma le nofo halo papa di Paulo Ioane ma le tausi a kenese fetalenga ia moe malo tani elu tito ma luatimu faletango a Iforani Swan ma feao taito Pupui fatu lia tau ili ma Filipina, good morning. Le musunga uta Brown ma le tau si ia tina. Pali tele muangu tuti apuna olo tango ma le falitua. Whaanaya upo le vavawai i ma whaamalu. Mati malanga o ma. Se fo ile tamamatua ia se yuli ali ilango lango talo. Fa se yuli ali. Fati alofa povi ma se yuli fale ula fati alofa. Saipele kome ma ano fale. Tuala tau umalelua ale si o muripola, good morning. Silia la o kene male lovi Burtis. Mata utia sa ngala a pelu se asom Celestina. Tu au Pepe Josefa Setema makoleti. Sione haitang ma Eloisa Samoa. Tawetia taafu asua maroini RJS. Stevie Upati, Ross Tuile Tufunga. Lolo matauama malifaletua. Lolo matauama Pauli Ului malefaletua ya ngafo sefulu good morning Maitovi Filemoni malefaletua King Solomona Vita Smith le fetalenga ya tupa yo le vaidilingi mau moana anu maletausi ya Marina tangadoa tase samatai malefaletua falana ipupu pani pasafa apoi malefaletua mese foi tau finga fui maono malefaletua ya Diane talenga ya tupa ifa salafa tapua ikuka li tausi mare ai ngali i good morning mesel maftanga na itina ya tiosa fa atonu ni mata mau salafa atalina patiole stawa heni au tanga vaia to amatayo ono saitu fa anatu eti maulalo praises langi ayeng Critel Matangi Jacinta Vitaliano to tusi mati famanuia la vale atua ya te otouti na la iti matina feololo manuia fo ine ya so yo na fuafua ngafai sunga ya peni mayane ta motunu good morning Petronia Salele veni kuva ma Anita Siliva le wi ima peta salue fina umoni le afionga ya mulipola mose ma Maria Ulai fono moana langa aya pele sauma sunga ya kolisi leota malifaletua good morning to sulusulu nga tao mati elive ma faaumu lusi pautalo se walunga mamaliu mai tawa fesili amitua na imalisi good morning na mulau ulu e sera liufau mati umanu manaya peritiso moe bao malo lava soifua manuia fale ali o tuumua vili anau me se fo ile vave ma Monica Pale Smith waina ma afu vai faava good morning afa Malau Brown susunga ya vaya ma Janet Lang Sui fanaya tia savalinga malifaletua a matafafai a Vito Yosefo malifaletua moto sanga le toituma Anastasia tupuola anauma Berenice talofa fanua fo maulalo talofa turo maulalo manuali ia sofa tauvao Rivo Pitone tauvao Esekia la uluna le vao tele wepi le mesefo itauvao mokisiota good morning fionga ya tui fasina Birkin tauvao Hido Piwiva fainga famisikei eneliko ma anavao saa talenga ya lofi posi ya moape lua marosita matafeora mota Hilton talo failo fionga lifalitua laine le atatipi mesefo imalia nive eti uliuli tavai male ainga faumuina po wesi tangi lima ma falitua ya Tania talenga ya unungia vai luanga se upule mesefo talenga ya ni umalekau me valoia malitausi male
Talo wharava ni umare kaume valo ia. Wala I Felice Ioane male ainga. Mai se tapua inga le Kalesia Katoliko sa moe ruti hio. Voli tufunga male tausi ana tia good morning. Liuliunga tale tau whale taulangi Ropeti Stewart tole a fuama lo minga. Le talenga ia ono fia na uma manaia ma le afionga ia sula daisi ma le nofua halo. A me se tapua inga sao ia taumanu pepe sopo ta fea mali I tonga tuki ma le faletua ia peka paka tonga tuki. Le talenga ia sa maule atinganga e ono soli ta mali itimani sa maule tausi ma le ainga li ia manuia lava ia. Tiu te whai o le nei aso lau whetalainga sa mau. Whamanuia fo ile atua I pisinisi. Ia mes fo ilane mafuta mai o malu le atunu I lunga o penga te whailangi. Tai fo il fie e vea nei po kalame ma wata wha solo. Whamanuia le atua mo o tau uma. Lunga le apio fo linga ma lunga le YouTube. Whaaftai tusi wha alo alo mai. Ma whaafeiloa I mai fo I tato po kalame nei. Ia whaafeiloa I mai fo I a... Vai sa tu sa uta fa feilua I mai fangali I America Samoa ia fa tai fo me se fo ile uso ya Trish le musu mau le leota ia fa tai fo ile fa feilua I mai I New Zealand fa manuia fo ile atu I pisinisi o lo ngalu lo ai a me se Silia lua manuvai fa tai Lori Perry Ariel fa tai fa feilua I mai ya te oto uma. Ia fo ia Sonia Chi tui langi ia whaaftai whamanuia le atua nei aso John K. Pito le afoa ia whaaftai whaafeiloa I mai ia me se fo ile talenga ia ngafo lo o mafuta mai posesione ia le atua whamanuia le atua fionga le whaletua ia ia I fo I male masina pa ia o whainga tauranga I le alii, ia manuia whainga tauranga nei aso lau fionga whaitua. Whapea fo I Stevie Upati tālo, wha Stevie Upati. Pea fo I Flo Raymond, whaftai mafuta mai. Le whaletua ia Moana whati alofa, ia le atua mafuta mai I Alaska. E mes fo I laine le atatipi mafuta mai New Zealand, ia whaftai whafeiloa I mai. Fionga ia tui whaasina Perkin tau vau hido whaafeiloa I mai malo tele, mai se fo I veta arona mai New Zealand whaaftai tele, whaamanuia le atua tolu fua pato pato, whaamanuia le atua le nei aso. Maselusi mante whaaftai and my best, Joyce Leau whaaftai le mafuta mai I le nei tai au fau, pea fo I au kuso tua vai mafuta mai New Zealand, ia whaamanuia le atua. Tangaloa taualo whainga, whangia, tangaloa taualo whangia, whaaftai le mafuta mai, whaamanuia atu le atua, mo o to uma, nunu whaasina mafuta mai New Zealand, ia whaaftai tele lau whtalainga, pea fo ia beta arona, mai New Zealand, ia whaaftai tele le mafuta mai. Me se fo ile uso ia mausalafa whaaftai tele mafuta mai le nei tai au. A matawhai o se fo a vito mafuta mai New Zealand ia whaaftai tele lava ia te otou le mafuta mai matusi mai whaamanuia mai foi tātou pokala meni nei tai au ia whaapena foina whaamanuia le atua mo otou uma. Fuafuanga whai o le nei aso. Tatonu ale a tātou voice vi inga o le atua tātou te fellowshipi whaatasi ai le nei tai au mātanga o fie ua saunia I le atua mo tātou. Manuia fo I le saunia tu fo I o le ekalesia lamo sa mo le whakasa mo lātou whainga taulanga I le aso sa pea pure alofa le atua I mori atu I fo I soifua tai au whaamanuia le atua le whainga taulanga a le whanau le atua I le nei fo I masina whaapitoa. Mike? Mahateta I le atua
O no minute ua te ai nei le tu lai fitu I sini au se talia. Le vi inga o le atua soifua na langina le au whaipese. Me to tisi mai tanu ngā manono le nei tai au mātango fie. Ia mamomoli atua I fo ia lofa anga mole. Ka le sia me to tisi malawai. Samoa, New Zealand, Australia, malo tele, me sfo ile. Whai ngā taulanga o le nei māsina pa ia. Le whangaloi fo I ne tātou pōkalame mo I lātou o e o lo mawhatia I ngase o le tino. I to tonu o maota ngase o whea lava se maota ngase o lo e mafuta mai ai ma e maua mai ai pōkalame le maota Samoa o vi inga o le atua. Ia e me se fo I o to tonu o maota malawa o maota o lo tausi ai le soifua o le matua o le mamalo le atunu. Ia whaamanuia le atua I le tauwhenga iai mata o tonga ti ngā. Tauia ina ianga le leile atua. Malango maluina o tauta o tonga ti ngā I le nei aso. Ia e mei se foi le awala mai o lana whaamalolonga e ala I tonga fitinga. Sisunga I tausi soifua. Ia li I matamaita I tausa soifua. Ia mai o maua pia o taule ono sa ima le fia tama tina o uso matuangani se ia o lava I nai whanau. Maua fo I le tala ia fo I nai isi whanau. Na la iti ia o maua fo I o lato ni whamai o le kensa. Ia whamanu ia hatu le atua ia te o tau le whanau. Ona o nā tura lava o le nei o langa tātou te iai. Ia o le o mai lava o le mai le tino. Ia e laki ia tangata. Nisi fo I o le malu le atunu e le maua se ma. Ia o to tele lava ia wo o lava I nai whanau. O asiasi mai lava tama o mai I le alofia le. Ai ia tauia ina ia anga le leile alofa o le atua. E lango maluina ma ia bawe ona tonga fitia o tauta o tonga ti ngā. E pei ona whianga ia I le aso ma le aso. Le soifua matua o le mamalo le atunu ina I tinama te matua. Amu ia foi o tauia e uilava ina ti ngā le soifua matua a olo alofangia pea e le atua o tau. Whaapopo ina pea ma wha leva e le atua aso le tau soifua. Ia ona o le tau wanga le lei. Ia e mei se foi le tau usi ustai. I nai o tau mātua e mei se lava o tu la fono a le atua e pei ona. Tātou muri ta ia I asa uma o le tātou wola. O le pese la lea wa saunia I le tātou insinia. E momoli e tua ia lo whaanga mo oto malava. O e o lo o mawhatia I ngase o le tino. Ia ai mai se foi le soifua matua o mātua mātutua o so tātou watunu.
Se fuluma le tolu minute ua te ai nei le tu la fitu I sini au se talia le vi inga o le atua na saunia le au faipese e whakasa mai Fairfield. Ia nātou te sila atu le whea tofai mai o a ao o le li taimi pese I a Ross tu I le tufunga. Ia o se tasi fo I o lango malo si o le tātou pokalame le maota sa moavi inga o le atua. Ia whamanuia fo I le atua whai ngā taulanga le ekalesia me tisi a le ekalesia e whakasa mo le aso a tai au. Tanuai le o mafuta mai le fionga le tapau whasina I ato le afoa. Le nganga whaaloalo e whawhiloa I fo I la ua fionga I le tuia ana ave au mananga. Tama whaasau wa le tu malo. Le na tu ina atu ia o le tonu mai pea. Ia al whaululungo le ainga malosi. En fo I la ufitalainga la ulu o le taulau niu. Ia malo lava le usu le neita au matango fieto le afoa. Fatalo fatu foi le swafa man malo Yesu Kristo le nei tae au matango fie ina o le fo o le atua tato mafuta I fo le nei aso pio na masani ai I vai aso taitasi tato pokalame ma le fionga le profesa fatu lo tu foi le fio le nganga pa ia le tato mafutanga e hala le fetalaina Yesus o se mea tau ta waila ungoa Yesu to tasi po se to lua pape nano u awai fatasi me la tau vi ile lofa ma le anga leo le atua ma lofa le usua ina u neta matango fie. Ea, tātou tau whai whamalo. I le alofa ma le anga le leo le atua le nei tae au. To le afoa. Ia lea ua mai ala fo I he tātou whaaturi ma nei tae au. Whapena fo in whaafelo ai mai fo I le mamalo so tātou atu nuu. Ia, au te taritonu. Ia inisi o nei ainga o lo ala whai mai fo I whaanoa noanga o le nei aso. Ia tau ia ina I anga le le atua I whaanoa noanga. Ma whana ina o tau loto whaanoa noa. Ia ae. O na pau fo I o le lava o le soifuanga o tātou te o lai. Pule lava le atua ia na fuafuanga. Pule au fo I le atua mo tātou uma. Le atua na ia au mai o le atua fo ina te toi ave sea tātou. Mai le nei lalolangi le tū mau. Tau ia ina ia o atua nganga wha o le atua mo o tō uma. Ia mawhana ina o tō loto whaanoa noa. Ai tole afoa, ia manuia lava le malu tai au, nei tai au. Whaftai lava ni u, whaftai whamanema noa whatanu ina e foi se tasi o vanga tā ua, o le tātou maftanga, matamā, matina mātua, meisi foi uso mo tu whawhine ia keriso. Ia le tātou whamalosi au le nei tai au, laso nei o laso sumale iwa, masina sumatasi, lua afe, lua sfuma tolu whamawina foi le nei foi ia malu whalanganga I lungo penga tu whainangi ia wafuri tātou sabalinga I le ala o le wha moe moe. O te toi whatalofa mwhawhelo I atu le fio le nganga pai le nei tae au le malei fua mai, le soi fua maua ma le langi maina I ate o tau le alofa tu noa manuia ma lo tātou o tamā a toa ma le alii o Yesu Keriso lo tātou alii ma lo tātou whaola. O le tātou tu sifai tau I le nei tae au, mawai se mawhauwhaunga whaleanganga, au se malu whaleanganga foi, mo tātou lava whatasi ma tamā, ma tina mātua le tātou pokalame. Mo mene le lua pe telu, na mtaapu mua, pe tawina mai de se fun ma le fitu, whaangata I le lua sipu matasi. Le lua pe telu, o lona mtaapu mua, a matan whaitawina mai de se fun ma le fitu, whaangata mai I le lua sipu matasi, whamole ai nuu, pe mawhaiona e whonga ina le whionga pa ia le atua ni tai au. Awana mawa e ia mai le atua le tamā o le mamalu ma le vi inga. Ina ua tu lei mai ia te ia le si ufofonga lama nai le mamalu sili ese ua whaapea mai. O lo watali I pele le nā o te fia lava ia te ia. O le si ufofonga lama lea na mātou whaalongolongo ai, na tu lei mai le langi, ina o mātou iai mai ia I le maunga pa ia. O loo ia te I tātou fo I le upu o le waloanga e sili no na mausali, e le lei ona o tou nau iai, e pei o se mō li e mumu I le mea pongisa
se ia tafa mai ata, se ia alua e fo i le fetu wao i o tau loto. Ia mua i loa le nei mea, wa le ai se valo anga o le tuspa ia e le e faa matala fua ina. Awa e le o le loto tangata na tuu mai ai le valo anga ana mua, a o tangata o le atua na tatala ina mai, ina ua oso fa ia, ina ua oso fia mai e le anganga pa ia. Whaman mole mai uto e whaitau mai na wale whai upo e lua suma tasi whaman mole. Awa ele o le loto o tangata na tuu mai ai le valo anga ana mua, a o tangata o le atua na tatala ina mai ina ua oso fia mai e le anganga pa ia. Ia whamanui ale atua, i le whongaina o na fionga pa ia ni nei tai au whaafonga na nu. O le whai upula e losu mai tasi i tato tus whai tau. A wā e le i whai lava se walo anga i le loto o le tangata, e na tau tala mai tangata mai le atua i le taita inga le anganga pa ia. Se tasi na whaafai ngō fie ina i a tato mana malama i le tato tusi whai tau le nei tai au. Le nei na tai au ta ma tina mātua. O se manatu au tū po se awa manongi mai le fionga pa ia le atua. E mai enei fesili ia malama ai le tātou whaasoa le nei tai au. Uso matu whaafine ia keriso. Whaapea le fesili. E whaalia mai ea le atua ni mea ia te i tātou e ala i ni miti mani whaalinga. O le fesili ni nā. Tātou te said ili ai, mai le fionga pa ia le atua. Tātou te whaasoa ai, so suani mo i tātou. E whaalia mai ea e le atua, ni mea ia te i tātou e ala i ni miti, mani whaalinga. Sisi whaupunga e whaapea, po o wheta lai mai ea le atua ia te oe e ala i se miti. Pēna whaali atu ea o ia te oe e ala i se whaalinga. O me te tele i e lua awani o tātou misia. Wa au mai le fionga pa ia le atua le tele o tala i le whaali mai le atua o ia lava malona fina ngalo i nisi tangata e ala i miti ma whaalinga. O te tali tonu o to tele o tātou. O lo whaahali mai ai le atua e ala i o tō miti ma whaalinga. Ai pa ngālea, tau te leo maramlama o te leo maramlama tātou te leo maramlama. Ai tasi o mea lofa tū pito le atua mō tātou lana whanau. E whaahali mai i miti ma whaalinga. Ioi. O mea lofa na le tua ia tātou, o tangata whātua tua ia te ia, po o tangata keusiano, e whaawala mai i miti ma whaalinga. E whia lani miti, e miti ai, o whaali mai le tua ia te, o whia ni whaalinga. O le mea mua lava. Tātou o mua lava ia Iosefa le tali o Iakopo, tala lau sira fia, le ana whaunu oe ai kupito. Le ai whaapea, na tuina atu ai e le atua, o le a pule i ai kupito. E ala i se miti i tausanga na mua hae whaapea, o le ai se aso e whai ai o ia matupu. O lo tu sire nei tala e tono le kenese tosu marifitu, o non whai upo e 5 whangata mrese furu. Tasi lea miti, na whaali ei lea tua ia Iosefa. Tato lo Iosefa lea lea tari o Iakopo. Tasi lea i to ainga o sifunu lua a isala edu. Ma tau tia ia tala e hao pea no tātou toi whamanatu. E hao pea no tātou manatua ina. Te le lana fisoswani mo i tātou.
Lona lua, mana tua fo i le tupo Nebukanesa, le na matua i wha popole ina le tua e ala i se whaalinga. Mana i uina wha amatala ina e Danielu. Mana tua whai Nebukanesa le na whaina na wha le pō, miti. Whaali mai e le tua, ma kua wha popole e le tua, ni tupo Nebukanesa. Tasi na awala, whamanatu mai tātou, le tātou so tanga lea, ma le atua. Mana tua fo'i, le roi tausanga Yesu na whaali whaatolu ai se angelo o le li i lona tamao Iosefa, e whaatonu tonu na ala. Tasi na awala, tasi na miti, tasi na whaalinga. Tu sia tonu mātaio mua, mātaio mata mua vai poilua se furu. Po le māteo fo'i le mata upe lua vai pasuma tolu, ma le sifuru ma le iwa. Ro whaatonu tonu mai e le angelu Iosefa. I tausanga muri ane na matua whaahali Yesu ia Saulo. O Yesu lea wa whaali atu o ia ia Saulo, o ia o Yesu. Au le taimi le nā o le sauahina o le Auteusiano e Saulo malana vaenga. A o ia malanga atu i Tamaseko. Tasina whaalinga. Te tono le whiunga pa ira le atua le ngarvenga iwa. Anona whai mua, whangata le ono. O le iei fo dina tala. Whai tau e tātou. Whamanatu ia e tātou. Whaalinga ma miti. Ma wala e so tai ma iei le atua. Ia e tātou. Wana o ni whaataita inga mea na, ma o loo mawhaila vai le atua, o na whetalai mai ai tātou, e alai i miti ma whaalinga i aso ne. O loo tupu lava. A wani e tātou whaatara le leia. Ai ta tau o na tātou whaete ete, pe whaape whea o na tātou whaawinga ina. I la le la sa we disi kama vinga le e ka kawan ka ko fai keke le o tato malamalama le faalinga o tato malamalama i miti le wa batu baenga le finga pa ia le tolo tu si ai mea na tutupu ma o lo tutupu pea ai fai mai na tato fa so le wo nei ia tato fa te pe fa pe fea o na tato fa winga ina. Nanga iei fo i miti a Satan. Miti a Satan i lenga fola le. Le sunga ia la uli. O le a tufa tato miliona. O ana folanga pe pelo. O miti na Satan. Mela le fai me netai au. Ia tato fae tete pe fa fea o na tato fa winga ina. Tamamati na matua. Le tāua le nā le tātou mārunu ni taia. Ia tātou loa le tele o miti pe pelo. Ma whaasalalonga pe pelo. Ma mawhauwhaunga pe pelo. Ia e. Le o tātou loa le tasi miti whamai o le vanga whauwhai o le whaatua tua i le tua sa mua tasi. E matua. Le onga tasi. Ma le finangalo pa ia le atua. Le ese o mea o lo whauinga ina mai ai. Le le tātou te tata noa ni tau. Na o ni nai whaataita inga. Ni mea tātou whaataitai ma tātou tilo le se senga. Pe whaape whea on tātou whauinga ina. E whaape whea on tātou whaia le mea. Pe whaape whea fwoi on tātou whauinga ina le nei mea lofa o le whaalinga poni miti. Me mua. Me mua le taun tātou mana tuaina ta māmati nā mātua. Ia tātou i loa le mea o tātou tutu wai. O lona winga, pe ai aiso tātou whai ama le atua. Ioi, mua, ai fo oia, oi ma tātou, pe aiso tātou whai ama le atua.
ona tātou malama lea I mea o loo ia whetalai mai ai I tātou. Tāua le vaenga lea. Vai le te taia whaali le tua stangata leisa na whaia ma le tua. Au siningia tātou, pe iai so tātou whaia ma le tua. Ioi. A iai se tātou whaia ma le tua, ona tātou malama lea I mea o loo ia whetalai mai ai tātou. O le ale whaia. O le ale whaia. O le tātou whaia ma le tua, po le so tanga mai ia, e ala mai I lona alo o Yesu Keriso, o le na maliu I lungo o sa tauru matoe tu e whafso ta I le vā o tātou ma le tua. Mana tua le me tā ua ia. Ia tātou maua ai, whamunianga ia, o le whaaringa, poni miti. Toi whaafonga mai, I le whai iau tātou ma le tua, whamele vaenga mua. Pa ai, o le hale tūna te tū wai. O lona winga, pa ai, po e tū I le tū lea I ai le whai iau ma le tua. Te leo miti lea I ai le ni whai iau ma le tua. Te leo whaaringa I le whai nei, e le ni whai iau ma le tua. Mena e tau an tātou malam lama I le vaenga mua, al vaenga nongo lua, o le ar tātou whai iau ma le tua. O le tātou whai iau ma le tua, o le so tanga mai ia, e ala mai ia Yesu Keriso, o le na maliu lungo sa tauru matoe tu, e whaafso tai le vā I le vā o tātou ma le tua. Te lele ngalvenga na whai e le tua. Awina mai hailo na halo pelo Yesu Keriso, pelo tātou tu svai tau, lo atari I pele le na. O le vanga toru, a vea Yesu ma vaenga o lowo langa e fesosoani o ia e maramlama atiri le tua. O lo maramlama I le tua, o lo maramlama ia Yesu. A iai la Yesu I to tono se vaenga o lowo langa. Nau a mata na e maramlama I le tua. Tasi na vaenga tāua. E te tau pea onda tātou ta talo I le tua e wha maramlama I tātou. Vaenga wha e nati a watu fo ia te oe lea ta mai e malam la mai I le whiong pa ia le tua por tus pa ia. O le whe au lea le tua ia te oe mau le nei tai au. Nati a watu ia te oe lea ta mai e malam la mai I le tusi pa ia. Le tusi pa ia. Tusi ta iala. O le tapa sa. O le whionga pa ia le tua. Pa mea watu, ia te oe mau lea ta mai, e te malam, nunto te leo tātou e leo malam lama le whiong pa ia lea tua. E te tau on tātou malam lama le whiong pa ia lea tua, o le whe au lea lea tua, o ma mori mai ai tātou I le aso, ma le aso. 5. E ola mo I lātou e tali tonu ia te ia. Dangata e tali tonu ia Yesu e tali tonu le tua e fia le tuisi pa ia. Wao I lo mai ai. Lo whaari mai ai. O maua mai ai whaaringa mo oi. Wai le tātou te whio hae ma le tusi. Le whionga pa ia le tua. Ono, se I manatu I le mea o lo whai mai ai le tusi pa ia I le lua petelu. Lom tātou mua whai palusu tasi. Lena tātou tusi whai tau na nei tau. A wā ele I whai lava se balo anga I le loto le tangata. Aina tau tala mai tangata mai le tua I le taita inga a le anganga pa ia. Aka se. Sua malia o hawhionga pa ia le tua. A waele I whaia lava se baloanga I le loto le tangata, aina tau tala mai tangata mai le tua I le taita inga le nganga pa ia. Le nganga pa ia lea. Nena wheta lai a Yesu le atua tu le nganga pa ia. Le tau fisoso an sidi. Sue ma vaai pe whea o na o ngā tusa le miti po le whaaringa
ma le afionga pa ia le atua. Mai le tāua. O le whaaringa, ma o miti ia, tango le su e po ngā tasi, ma le afionga pa ia le atua. So se mea lava te nai ma lana fionga ele mai le ali. O tātou ma whau ma o tātou manatu. Ma e o lava ia sātani e ma whai ona ia whaia se tau wha se tele. Me tonua lea, ia e loa le se senga. Ia matua e matala le se senga lea. Pa ai pe wha pe whea o na onga tusa le miti po le whaalinga ma le tusi pa ia. Le awhionga pa ia le atua. So se mea lava e te nai ma lana awhionga. So se mea te nai ma le upo le li e le ma whai. O tātou ma whau ma e o lava ia sātani. Ma whai whai una tau wha se sātani. Le la tātou te mapa ai e ne. Whai mai o le vāinga whau whai o le wha atua i le atua. Ala me le tupu. E le o ngā tasi ma le upo le li. Mea na mai a sātani. O le tau whase se mea tonu ana le whai tete i tātou. Tātou te whai tete i le whainga tonu a lea le wha liunga le nā. A vai e le o ngā tasi ma le whionga pa ia le tupo le upo le li. O mea na sātani. Lea na tātou te o e lava. Tātou whai ngā mālole ni le tātou te o e lava. E mo e wha ata la whonga, e mo e wha ti ngā talinga. A o le whi au tāua le mo mori mai. Le tātou te o mahalepe lepe. Le tātou te o safa whapena, li sila whanga ati le tua ia i tātou. Le ana le nā e mā fuai, o na tātou mā futa whaatasi. I le tai au, ma le tai au, mau le wanoa. E fisosoani ei tātou te tatalo le tua ia lavano no on sai. Ia whaakele nese le na toa sa, ia lava pelo na lofa. Wa leo tātou te loa, o le matua te le le a whaina, wa whana nau mai ei le te le mea, wa be vesi e le tātou tunu, e mā fua mai, i le solinga o le tātou whaavae o le atua e whaavae e sam, o leo tātou wo e whapena. Wa fiu nei whaife au e tau whātū langa. Wa paso tangata ta mai e tu spai e tau whātū langa le ane wa tupu i ai tātou. Al tali a tātou, le lavar tātou ta talo. Tātou whinau, e lata mai se teimi. Wa tau te tali tonu, e le tua ia po ai. Se i vanga nāu tātou loto whātasi, ma ai po le al me wa tupu. Le tele o miti sa tani le wa tātou safa ai. Miti o ti apolo tau fase se o mea te tauna sao. Moto a se. Le ala tonu ana ta mama tinai a lava peale. Maurto vai, lava le on sai. Wai a tu atu iai. O tau. O le tau tapua inga mar tau te talo e mana le atua. Pla le malo losi la au fai porkiki. E mai e le tue lalo. Pe a ma losi. Miti ma whaalinga o lo tātou maua. Whaola ola. Langa wa ma losi fo le sau sa tani ma na whainga tau whaase. E whalango i tangata tāua. Waia mea tangata tāua. Whalango e. Tangata su e tu spaia na yo tātou whaife au. Nisi po yo tātou whaife au. He le whamasino sesi. Tau ai atu lava. Wa pala ai. Wa pala ai e tau tala le me moni. Wani tātou whaitio nei te whaife au. Pifu yo tātou. Le ala nā e tatau tātou whalango. I tangata su e le tūspa ia. Tangata tatalo, e tā ua le sa ili, maua mai i whautuanga wha le atua. O Kerisiano wa tau matua ina, o la tau o tangata,
o matua i le fionga pa ia le atua. Tātou te sa ili ai, pe fu le fionga ia Professor Dr. Fualo. E ia le taimi o lana sanuanga i lana pokalame e whaava noa lava mole li. Pe o te fesili po te le fesili, e ia le taimi o le pokalame le fionga le Professor Dr. Fualo e whaava noa mai. Aisea, o tangata o mātu tua i le fionga pa ia le atua. Whapena fo ia Dr. Leusa. So se taimi nawa i ai le taimi e tala noa mai ai. Whaava noa lana tama i taimi o lana pokalame. Tangata o mātu tua. Tātou te sa ili ai. O nā e awala mai ai nai fisoaswani. Mo su enga mo le tusi pa ia. Tua tele o whaifi au mātu tua. O mātu tua le tara le lei. Ioi, tātou woi fesili ai. Fesili ai awale matau tufa mai le fionga pa ia lea. Tua wha nama mai le mea. Tua tele ia. Ano tātou tele fesili o whai are poto le tangata. E ma whai o na lātou o fwina atu le tatalo. Se isi vaenga tā ua au e whaatalitali taita inga mai le alii po le nganga pa ia. E ui inisi taimi e filifili ai le atua e whetalai atu i tangata e ala i miti ma whalinga wa uma o na whetalai mai o ia ia te oe e ala i le awhionga pa ia le atua. Ioe, o whalinga ma miti. Ane mo uma whetalai mai le atua e ala i lana awhionga pa ia. Ala isi miti tātou te whaatari. Ai le maua le miti le tātou tano, pete le maua whaalinga e tātou tano. Ale le whiong pa ia le atua. Wa o na whetalai mai oia ia te oe e ala i le tusi pa ia. I to tonu wa ia wala au li ai oe ia i loa o ia malona finangalo e ala se so tanga taito atasi mai Yesu Keriso. O le fesili la. O Yesu la o se vaenga o lowonanga. O le tali, ia whaitau pēa, ma whaitau pēa le whiong pa ia le atua, se ia oo ina e mauti noa, ma tātou mauti noa. O le tali na. A e whaitau le tūs pa ia, ma e whaitau pēa mai o Yesu, o se vaenga o lowonanga. Ta mamati nā mātua, ia le tātou maru tai au, nā mune tai au, ia lo whangia e le atua, nana nganga pa ia. Tai tō lua, tai tō tōwina, i tātou ina na upu, whaolahola, a wā le tātou whinaunga, le tātou savalinga i le ala o le wha moe moe, o le sa i linga o le ami o tonu, a le atua i to tonu o si o tātou atunu pele o Samoa, a wā se manuia, mō whanau, mō le lumanai, a le atunu, whaftainu mo le vanoa, e manu e foli wiki en, ta maamti nā mātua usam tu whawhina o tātou pukalame, whaftai tele mo loa wanoa. Malo, tai lawa fionga le tapa au whaasina to le foa, mo le malu le nei tai au, whamanuia le atua. Ta ili e pēa i le fionga pa ia le atua, wā le whaatau nuina le malu tai au, mo ta maamati nā mātua. Mai ka mai sevi inga o le atua, e salani ai fo ila nā fionga pa ia. Ia wha tātou te li se e atu fo i mō nisi vaenga o tātou pokalame.
To se funu male fami nute ona tale o leitu lai malu isini au sitalia. Le vi ingo le atua so i fuana langi ina le au faipese katoliko. Mai pai ai savai i pe o no tau sila sila ma mai moa mai ai. I olo i eisa tātou whaalinga tā ua lewa tau nu mai nei tātou ofisa whaasalau mo le mo le HRPP me le pone supporters uma lama le HRPP. Ia po la tau uma foi o e lango le HRPP a tau te leo iai se mafutanga. Ia le ua wala au whaalualo mai le mafutanga le HRPP me le pone ia tau i se tau whailoa inga. Wala au whaalualo atu lava, wala au watu i le ava, ma le whaalualo tele lava, a fifio mai, matala mai a ao, tātou fia whaatasi. E wha umai ngā luenga o le nei tausanga o le nofoanga e whai ai o Noble Park i Community Hall a le taimi mo le afoi o le afoi wha moe moe o le tolu le awauli i o nisi wha matalanga i a wha afiso tai atu numero telefoni o wha fitu valu o lua lima valu whaatasi o wha fitu valu o lua lima valu whaatasi i a pole o wha lua tasi lima vali tolu tasi lua tolu o fali lua tasi lima vali tolu tasi lua tolu silanga saunia e le whailautusi ale maftanga le HRPP melpone ia le whaletua ia vai auma e wha mole vai auma se ito e text mai lama le aso e wha taunu wailea wha moe mo i lato uma lava o e wha funga mai melepone e te langolango i le HRPP ia lea ua talusanga mai ia lea fionga i le prestene ia mai se fo i le whailautusi ma le laulau a fono a le HRPP me le pone ia tau te awhiwhio atu matala atu a ao mo le whai wino ngā luenga o le nei tausanga ia le lopo le vai aso le whaise uma koe text mai e le lopo le vai aso le asto nai i le aso to nai le itu la tolu le fiafi tolu le auli ia e whai ai le wha moe ia mana ia fo i le lope pe whai ai fo i ngā singa pa umu vo i le wha umai wa le wha umai na ngā ruenga le no winga a le pa umu o le pa pokiu io me umana e wha umai fo i ngā ruenga e mori atu wha malo ma le wha aftai la wafionga le prestene o le maftanga HRPP i melepone ia e mai se fo i le tau lau a fono ia mai se le maualunga o tamā matina le mamanu o tamā matina ia ma datou uma foi o e olo lango ina le tatou maftanga le ia le watusi mai ia le sunga le te oloa le tatou ale vaenga fa ia le te oloa le maftanga le HRPP me le pone le ia miti fe el me wadu ia kusia miti pe ia le so lo so fa le no va ia tu si mai ia miti aso luas fuma miti tu si mai mea aso luas fuma fa o novema i le itu lai tolu pe a toi fa sa mai pe a to fa silanga langa le misi mai le aso ia ai fa madia le atua mo o to uma o lo lango ina ia ma fa ma popo ina mai fo ia nganga o la to o e fia lango ina le HRPP i Melpone ia le wo fa pe mai ia Nancy Paul o le aso luas fulma fa le oi sorry ia le fo to fa pe mai miti o le aso na i luas fulma le lima o le aso to na i luas fulma le lima ia no inga o le aso na i luas fulma le lima ile tu la tolu ile awauli ia o le afata unu wina ai le to fa moe no winga o makwa ainga kuku ala vale la to walo atu ia bala awatuai ile nganga malfa alo mo la to umalava ile o yesi maftanga le HRPP ia na o fa ma popo mai fo ia le fionga le prestene le sunga il faila utosi mal te o loa e mai se o tupu mai o le atu no o lo ma popo ina fa ma popo ina maftanga le HRPP melpone to waso luas fun malelima sto na i luas fun malelima ile itu la tolu ia o le a fai ai le a wha moe ia ma tawalunga loa i sina pāti te le wale whai wingina o
ngā nuenga o nei tausanga ia o le masina lava le nei. Masina le nei o Novema e whaai wina i foi ia tau mawhainga o nei tausanga atoa o le masina loa te sema. Ia le masina lava nā mo lo matua maltoe ina masiana lava whanau. Wa foi fuafuanga peanga i sae peanga i sifo. Ia ai aua leo i ngā. Elea ia lale. Elea ia lale. Lea, enu, e o isa sae, e o isa sifo. Aua leo te li dunga, ke wale sisi, ke wale koe fo i meses, pia le tūlanga na. Ia pia le tūlanga whina o le walauliane na mai le prestene, o te lo pia tuala le prestene le. I o le whaasa o mai tita tuala whaapea mai. Le aso luas funuma le lima, ia manuia lau. Le luaso, ia o le aso le na, aso luas funuma le lima, le aso tō nai. Luas funuma le lima i le i tu la e toru le fiafi. Ia e talo sanga atu ai fo i le mafutanga nei to ina ia fo ia sai pere koe. Ia, e sale o Yo, le yo to ina ya fina le ya foi fa man malu a pe o lo matua ya ana fa le pe tasina poutu to na ni matua ya mawi ya la to soi fu e lunga de balo se fu o ba tu man balo se fu ma lo la va fa ma popo ya te o to matua o ye la va le la to fa man malu ya tati o foi nu ma tu tua ele umala la to nau ona te leo le faina lo ia tatou nei teni a mese la vai na wa faina le sal tatou te nu ina ua malepe le tatou fa vai wa le faito e fa sao wa mai palani mai fa fa sao a wa tatou wo se lava ona le malosi lava o le ma o le mer tiapol le ale finga ta fa pelo tatou fo le tu fa sao tatou fa vai e wa tatou wo ia fa pela eu mal terminei te le bevesi le tunu e ma fua mai lava ile malepe le tatou fa vai le fa vai me te le fa masi nonga lo tatou terminei fa mis nonga le mai tai pa le mia ma le fiong le presidente fa nua ma swafa ona le o le solinga lava le tatou fa vai ma pena fa fam sinonga te mai tai pa le mia ma le tatou lui e sili taluai ona ma fua mai le solinga le tatou fa vai ia o le fam sinonga le nei le tatou wa fina le tatou sui pa le mia ia tuala pon fasio fa tali le wa pa kol pa langi le wa fa tau la mena tupu o le solinga la fa vai o ke ofo fo ika ia ile le o mai le kaimi ile au o e le kaimi o fa masinonga asina pa lang o makua i loa le pa lang ile le anga o fa masinonga ka ko sa mo so pio le mele tam fai fatata ona le fa metanga ta lo fa le hanga malu ile se fa le hanga le mele fa to le fo o le fa mala malama ina ia mala malama ta mama tina leonga onga pe ama lepe tato fa vai leonga onga me tu tupu mai pe a fatia le fa vai o tato e fa vai le tua le la tato va ai de te le o le mama ma le me wa tupu ma le tato tunu ma fua mai lava le tato fa vai wa malepe e le mafai o naita sesi le natu langa o tangata tato tangata malamama o tato lo le me wa tupu le na fa sao mai e le fa masino pa langi mai fafo e le lavore nai fa amana malama ai mana malama i tatou ala le mea tupu o le alava soli le fa vai tatou va ai me o fanga la uli na mai soli le fa vai soli le tu la fono al malo tu to tasio sa mo le almenen tupu mai pisinisi la uli soli le tu la fono o amena tupu mai va ai no mai soli tu la fono e ma fu mai le tatou fa vai ua malepe o le whamasino sili na whaia le unga wa tatou sāwali ma lepe ai lava le tatou whawai. Merana, whaasao whainga mea inu, e le whapea o se tau whaleanga. O le wha malamalam, ana ia masisi ala leo e ese me mato le fua la to te wha malamalam, ina tu lang whapena. Whapena wa malo lo inu. A whailava, e le na le paulama leo le ala leo. I whaatasi malfisosoane le fionga le tamaia te mone matua. E wha malama si o tatou watunu. Mena lea, au le kau le pua malafo mai. Kau masei au le ku ngangi si pua.
le ai kau le pua ma avel fam sinonga fa ma nama mene awara me e kia le mo si kong avel fam sinonga ana le alu tatu fam sinonga me o malen tatu vai soli fa vai le vota mo fai e mai liu mai na ya tok tu le e pa male afionga ya finale hero ya la pule la me wotu ele soli ele tu ines fa vai ala me wotu pu ya la oli wa sau kangi me lunga vai ya kako kakalo ya kakalo dia kude peli solia kude pes fa vai kakalo mo fia mele soli fa vai kakalo mo enga ke solia fa vai mele kau pedo mena na inu o te lete te o vai e fola tu il lumo le tunu le vai me la te me e vaku ko le fo e loka le ato le fo e loka kau kala fa ma le tunu avaku ale aunga oke aunga olo fa nga me tanga ta fa sala lau tau talan me mon e per tu langa nai no mai mau pena e se fai au to va pe atu tu lai mai e tau tala nei me si malo to le fo wa ka fia malo lo ai no o le fai na malo lo e se e mai pe le vision po le miti po le ngango le tu mai na fiong pa le tua e ta lai o tato fa vai wa malepe e ke fiu e ka fi to le fo e le mafai na o le tua sili ese o lana mi o tonu, lea ta tau na tātou. Ngā lulu e wha amaram. O lana mi o tonu na o le tua. Te minei, o lo tātou savavali i se whainga malo, i lo iei se mi o tonu o le tua. Ia tu langa nai nu, lea batu whalau e tele, tala to le fua. Langa, o iwi kalinga ko le fua mai se, vakuia ko le fua, e sinto whapea mai, e mai vakulea kua. Nanga me tau tale to le fo le mi o tonu le tua sini ko fa peka ko e mai le ku ave loka mai le ko le anga ta tau tale to le fo le mi o tonu le tua ava pe fa mai ia final fam sili e va to le fo se loka langa wa langa kau kala so ko le fo melia ama ava ku le ko si ia ku le fo si ia ko e ke le ma fa inga si ia le mi o tonu le tua lo pe ke si ia ko e fa no ko e para lu mai la Awal fi nau foi sila pisi fi nau le mi tono le tua. Le na te le malo ai nu. Te malo. Taia uma e ola pero ma fo fa. So le la fi pa ile tua wa fo ste ma fo fa fa langa wa ta mama tina e sau la vala uli. O le tangata solitu la fo. Na fa vai mai ya nei fa nga malo e solitu la fo. Tu li tangata fa nga renga. O le la Fes te whainga malo wa mai abe tato vaalele. Toi wha fo i tato vaalele, e ko kongi dai ka lafu wa umana saingi me uma. O ai onga men e me wha upu mwha me o le HRPP. O le me la kua i le HRPP. O le kou keimi dene. Mena nata o suri wha vai. Le o lunga whainga wha vai le le atu du. Wa whaiam, aia wha apea le sunga le a Wainfong. Aia sau te tonu wha apea na sau e ko kou sao loko i kupe. Ki li sao loko i kupe le atu nu. To te va ai te me me tara tupe le fa atari le tunu le torto sanga le to mai po fer tara tupe le la fa tari le tunu se va ai pi fa pi to finga me tonu anda wa kanga ko ni solo to e foi tua yo se longa ko ko e foi fa pa lo ka to sa fa vai le tunu ya le sa lo ko fo ile nga sa lo ko de nga anu fikus fu ba di ba fe e ko kongia fa pi ko le va ale ave fa ko inga se o menga tu e fu mai mena e fu mai le ficus fu wafe pe fie se fu wafe le tunu na e fu ma se tem le ia se me le fu to va inga venga le le a tokta tu le e pa mangal venga le na fai le chapipi ale wa fu mai le i le mele na tupu ina wa mai fu a tu e sengi fe nga le tonu sambo man venga na le chapipi nga venga na fai le fiong le tete sit a e pa ngale tele me le ai ni nga venga o faia le nya ti na e o faia e mai sapi lunga nga venga na fai le fiong le tete sit mar venga fa fai le chapipi ala me le watu pe si fo o ya oi le mela ni e ta taun tato mai tato tu fa atasi fa matala tu tato mai pa le mia ma lato fai nga malo o le mea tato ele o alu do mo le adi tua ai se longa fa sa fa vai ale wo man fa sa pa lang dal me watu in fa tino to e pa wa me le to e tato o le fa tino o le fa sa o fa vai a wo fia o se e ti nan fa me pa lang e so fa vai me watu fa me le un fa msino nga le nga fa nei fa msino fina le ya le sa ma fina le ma si fa msino fina le vui sala to fa le unga e so fa vai so tu la fon ai sa wa sa tiu to tas la no fa sa o mai wa manino e so fa vai
soli tu la fono, wa uma voi o na wha mauti no, uma me uma nai, soli. Al wha lawe la, wa fia e tato e soli wha vai soli tu la fono. Fia ngofo ia i lunga le soli. Ya, kalo si au ngai. Ya, la wa soli e sa kangi ka kou wha pene. Ai sea, ono lea, te leo le fia tangata. Te leo le fina le fia iloa. Te leo le fia poto. Ya, fia poko, ngal venga umato le epa yana whai. Ele ia masiso e se poko. Whai vetai la vai nei, tō tele whai tangata le, wa tāu fia lalo lea, e le soli whaavai, soli tu la whono. O mea monia ai nuu, lewa umana whaasao, wa manino, ma mala ma lama, wa umana wha mawina, to e pau wa mele te toe le whaatinoina. Ya, e leo whaatinoina. Aisea, wa so malia. Fia le soli. Fia le soli. Ya, soli pese o te me soli o tō e le nganga o le tua. Le ami o tonu na le tua, a do whai mai nei watu to le fo e loka. Ia o mai si e tu le tua. Ia, ka ofo se tangata na te whaiari na ambea. Le ami na loka e, loka la uli mana mea ia whai. Loka la uli e tele na mea, o vi te tonu o palimene. O tele i tautou pe pelo o tonu o palimene. O tele i whaiani me te tonu o palimene, whamaonia me tonu o palimene, le afi pusa aisa, ma le afi eletise le na pepelo i la uli tonu o palimene. Mea ngā kau ika, ave kanga ngai loka. Ave fia me loka wo ngofa masori whaavai. Ave uma o kou ia ka loka, o kou uma ia kau koro al whale ie. Ka kau, mea ngā ranga kau o kou pango ka. Ioi, ko ke le mama e o le whamatalat, o le moto sa movi ingo le tua. Le tasi nā mea, le kou kwha mea ka o le ingo le, whamole mole, o le swafo le poka la me, o le moto sa moa. E ku o e lunga vi ingo le tua. Ko ke fiu e li liu, le ami o tonu le, e le mawhai. E tu maua le ami o tonu le tua. O ai le ngol poka la me, o le fia i e to te le to. O ngofo wha au pusale ngol poka la. Ko se wa ngofo ma wha aleanga le ngoa māneia. O vi ingo le tua, o ngofo whai ngoa leanga. O le maoka o sa moa, wha mole le ngoa ngal poka la me, o le maota o sa moa. Ioi, le maota lena whitala i fonti ia to le fua, pensa unua i le fionga le tupu te whae wha sa moa ia to le fua, e te alu e te fio i maota. Le maota nana le iai vi ingo le tua, le tāto i vi ingo le tua. Ando woto whaamina se, le i mana mlama fui to le fua tuspaia, aua te whaangahanga le suafa o le li. Le ala rau to vai ne le whaatua tua i le tua sa moa, le ala winga mene, matua le sa wavari, white na i ma le upo le li. O mea na satani, pawhai ngō fia ni mana mlama. O le maoto sa moa o vi ingo le tua. Aria ka haku vi ingo le tua. I leo ka haku anko vi ingo. Vi ingo le tua e tātu dungo le maoto sa moa vi ingo le tua. Mena ne, ia mana manama. A to whamena o le maota ka umare upusa. Ia, whamsino le tua nā mea. Le wa umon whamai le fionga ia Dr. Afualo, Professor Dr. Luanga Lau Afualo, e wha mawina lava saunoanga i lunga. Ya, mai na o e kio o se fai fea, o e laku dunga, e me iso dunga maro suki. Ai sea, pio a ule ngā whai ngā le suafole. Me lana, ia, leo tātou wawai, o le wha atua o le ngia le atua me le tātou. Pero tala atu nā inu. O le tele lava la, o le tau whai mai ato le fua, loka ato le fua. O mo mue loka le, ami o tono le atua. Na le pauana le upure tautale ato le fua, o te lia tautale whaleanga se tangata. Lana ta ua le ngor tato pale mia. Ma ta ua le vaenga i te tonu o le kapeneta, ma vaenga nei. O le tu la fono, o tato, e vatu i e whai tionga. Le vatu te whai tionga i hei. O a whea e to te whea lai. O a whea e to te mai. Le a whea lava le tinu. E o le hao le tato maro. Le a whea na mare lenga. A whea le mare lenga le hao le maro. Le mare lenga na whea tu le hao le maro e to e fo i tua. A sausa tiu. Fiti nai. Ia, o te lei loa po le almea o iei ni mafo whau o tata maha. Ia tumili whanu tata. O te lei loa. Na o le atua la te silfia. A o le mea te tauna whai. E te tauana muli male lenga. Toi fo i tua. A whai to te le ma whai to fo i tua. E le ma whai whai to tau fia to le fo. A le whai to oi whai pāloka. E le whai to tau fia to le foa. E wha matala tu pe to le foa i taia uma. Taia uma i moilo ava noa tau talai. Ya,
whaasisilanga nā ma le wharo lava i le tātou paenga ia ke e me ia to le fo. Au ko ke ia to le fo me moteni. Ia ko ke e le tua. Ia e mo se mea ngā wā ko ke e le tua lo peke mo e ala me le tua vai. O ovalo sa wā te pe o Saulo. Te min wha mai ai Yesu ia Saulo. Ai e le te. Ia. Le angali i walo Saulo a velo ma Paulo. E whialangi Saulo le palawa vale mai ma whale anga me le pokalame. O a whiala ko ke liu ai a vea o ko ma Paulo. Ia. Talo sia ia e li liu. E li walau mai le tua ia te oi. O putu saona, o tau e tau whawhewhe me whai mai to le fua. Anga ni ewa lewang ma ingi lo whakawhaka. Ia, ma ingi le whakawhaka ko le fua. A le wha ma ingi le whakawhaka o le hua. Au e ke wha ma ingi e fua to le fua i li ai ia ma se mea. Tasi ane me to te whita ia to le fua. O le tau tala o to le fua le amio tono le tua. A le pau whananga langa tau le moto sa movi ingo le tua ma ta maa umaro ta tala to le fua. E te sau noa me whetalai o maa tōrina. E ala. Ale sau amaka ki a kuilaro. Mena na e whietu i rei se fua o ina o tātou tunu i a tātou wō ma saba vali i le whaavai o Samoa. Saba vali le tātou whaavai. Ia ko whika lea to le fua, whasao le whaavai. Nana sao le whaavai, le to e tau tala to le fua i le whaavai o Samoa o keime uma tatuanga i ruma. A te minei, i rip te teima whai. Ia, o tali atu nā in ma le whāruaru whaptai fui mo le avanua. Malo, ia. Mo le mamalo le atu nuu le tusi mai. Ia o tau te pore fua o tau ia i tai whaua la udi nai wha aoso mai. I pipi e wowo wape. Ia le mea e pi e fo ia. Nā ka ufua ia le sunga ia la udi. O la kua kai whau po, in kai whau la ko ala o mai fua ka o i fua le sunga ia la udi. O kai whau ia mai, awan popole. E ke fiu e whai mai le so mea mwhainga whai. Pauan mea mwhainga whai. O no ka kalo le tua ia fia me, ma le rato whainga maro. Te fo i kua e whai pāroka. Ia, awala whai ngō fie ai nu, awala manino, awala mamā, awala Cristiano, awala nā le tua. I le ise mā, o le mea tia polo. Anto e fo i tua, ki lia o mani whamsinonga ai nu. Le ai ma se mea toi pisa i ni whamisnonga. Ki lia o mai toi fo i tua. Ia, o le mena le whātai tari ai. Le wanoa le vāanga le mutung le te minisa whai le harmony agreement whingana inu. Le wanoa te tonu ana sa umai lona matapuni. E wharawe. O whai, ai wa ai se mea e mōri a ia tu lepa vaila le mea lewo. Ia nau tātou sawhai. Mela lea, watu whautuanga. Toi fo i whai ngā pālota. O na umai leo le vesi o le atunu. Ia peo langona nā ma whautuanga nā mo tātou. Mau pēri tō vai ta māma tina mātua. E le o marolo lava to le fo o lo malosi lava e whamatala, ma whamatala se ia o ina tau nuu. Ma toi sao le tātou whaavai. Ma toi le lei le tātou atunu te minei, ia matua te le le whale tonu, e whiu nei tai, e whiu nei tangata e tau whātun tonu. E man lepe no le whaavai pe se me wā whaina le whaavai, ia le nā, o le a te le se a whaina le anga i numo si o tātou atunu. Mea le lea, ia tātou whinau whātasi, toi whaasao le tātou whaavai, ia lea la wōmana whaasao le tātou whaavai, whaatino lo le whaasaonga le tātou whaavai. Malo, wauma. Ano mo tadi anu tahu pula ang tahu al media na lelu i mai pea o tangata ma o tili tali lava le roto tali se temi umi lava ino. Ia pau me o le mau peo le on sai. Wa langa o le whainga malo, ia o le whainga malo sa tiu. Sa tofi sa tiu whainga malo, ia o ami o ngā wha sa tiu umai e. E o ai tangata nei, tau le fo? Ale o man wha sao. Lo wha sao mai e whamsino ia whamsino pārangi sa tiu. Mo wha sao la, toi pau mele te toi. Toi le whaatino ino le wha sao nanga le mai. Le mwhailan whaatino waranga lai fia sori pia. Nai mana na o ala tau e sori pia le wha mai. Ma kalepe ku la fongo pe o ngā kaika i ngai ia. Ia ai mau pe tātou, whinau pe tātou ia le whaatua tua. E mori fo ia le wha malo, ma le whaatai le fionga taitai sili. I lona loto ono sa ia pe o nei whaafitauri.
mataulia fo'i ole whātauana ua whia mele na mafuai ona ave itua i le toi ina tangi fo'i e manue e le ai ase mea e whaia iai e le fionga i le ali i le whamasino sili i tangi ia walanga lasa iei moli mau tu whanga tupe ia sa whaitai mo pālota le la bea i ia le paremia ia male li le wing fong whapenga malauli ma olo ia e pita iane ia o le mai le fo ile mea na lava o tau sila fia uma ia e mori al whamalo mal whaftai i le fionga teitai sili ono sa ia pea o ne whafita uli tupu mai ia sa o i lava le fionga pa ia le atua amu ia e le loto mama wai loa atu le atua la lava na whai lava i loto mama sto ina malelei loa e se mea la sa wai tua ia le ala wa sau tua so mai lo fia me whapea mai sa imalea ia la vai manuia lava le fionga teitai sili i le pui ngā lo tātou atua ai toi whamanatu atu le wala au whaaloalo le fionga le prestene ia ma le laulau a fono ma le mafutanga no ano ma whanau tupu mai e o le atunu o lo o alala papa au i me le pone i members umalava o le HRPP tu sapete le ia istono o se mafutanga ai i te langolango le HRPP ia o le wala au mai ma whaaloalo mai ia le foi whaapala potopotonga le HRPP me le pone ia tau te awhiwhio atu i le astona i lua sepulu ma le lima o masina ne o novema i le itu la e tolu i le nofuanga lea o Noble Park Community Hall ia o ina lea o le awhai ai le tau fonta le whai unga o ngā luenga o nei fo i tau sanga ma tau fia whaatasi ai i le itu la e tolu ia o le walau whaaloalo nā mai le sunga le prestene fionga le prestene le malo laulau a fono ia mes fo e tupu mai e o le vaenga o le HRPP mafutanga le HRPP supporters i Meripone. Ia risi mea lea whaftai lewa lewa whaafonga fo i mamalu o tātou i Meripone ia le naua batu whaasisilanga na ia pe te HRPP ia pe te le HRPP o tali tonu lewa talia lewa to e tualama le mamalu le latou vaenga wa tātou fo ia o mea fina le tātou te fia ai ma whanongo foi poa foi ni tūranga o la whaasila i fo le whunga prestene ma le lato ofisa ia ma tātou fia fo le kisimasi wa le toi fo i mai le lua afe le toi fo i mai le lua afe sumatolu o ma fo i le umatoa fo i uma ia tāna ngana me tatawina na whaatawaina tātou uma lava langa kele lava le pai e ma le whai excuse temi nei mo mia lava temi nei e ele upufina lea whai mai e Napoleone le toa whina le laulangi na o fita le lei o le ingi kai le lei mena nei mana mia lava tātou wa ngā i luma wa o tai o tātou atunu u le tai o tātou atunu te le whale tonu tātou au tasi le awala tasi le whaalinga tasi le manatu le lei whanongongo whinei haloi awai ai e le ase me to sea oi na pawa mena awai atu whanongolongo maanga e kele pe o le wa tatala me le vanua inu e atu e whaatasi Malo, io. Manua lai mo le vanua vale to su minuti vili professor. Lesi mene le te va ai pe fola mai pisi me fina le de ale baenga ia. O fa pe mai e ono la toloia ai no. E ono la toloia Loia le ato le fo. Loia le loia mo sam mo loia mo sunga ya sam. Na sa dunga i ni so mai. E ono la toloia. Ko au kaungi lo ia pepelo. Ko au kaungi lo ia pepelo. No inga tole fo lo ia luma pito luma. Lo ia lo ngatonu le silua. Ia malo ia tua le silua. E fe tu li famis no ale fionga ia tu fascina. Tu lo tu fascina o ta swafa le afina le fionga ia tu fascina petina ma taulia la e fe atu famis no ngana ai no follow ia sili ma tu atu ia fina le silo ia le silo ia fina le tu so ani fina e telinga venga ale la ta vai nei le case le e ono lo ia
A whape ono lo ia ai leo iai Sam. Pe leo maua Sam. I le teimi nei. Po whela la lafi nge kamo Sam. Ai ka umawa ongo lo ia. Ia uka vai whinga le ongo. Waka vai le ongo. Se ka umai foi se singu mela. E ka umai le ongo. E ka umai le ongo. Olha lá puta vai atu ai nua. O que fia lola po ai dar ko ongo le a. Je que fia vai ko ongo mai uno ko ongo le pa fo. Ngo inga tele fo lo yo le uro se. O lo yo le onga kongo se. Ma lo yo vai se. Ya. A faya ingala o ye kwa ya. Oia kua ia, ia. O le mea moni ai nua. E kasi alo ia whingale au ku. Ia malo ia whingale pe ko o lima e mai whingale sosoangi. Sau whawhai a. E kasi alo ia. E ku lunga e whingau. Ia male au ku alalo ia wakwa. Au ngai whai mai ongo. O longo wingala. O le makua o vale peperu. Whainga kai maka upoko le fo. Ama tau dia foi. Ka upo whinga ka kele le fo ngā le ka whanongo ki ia. Wha mai pie lua e mai Samoa e wha e pālangi. O le mea e wha e Samoa e lua pālangi. Ama tau dia e ainua. O kupera ko kongi ai. Ma tau dia la e re ka kaunga ko kongi ngi kupera maro. Po alawa lako ai kia wha Pasifia kun makau po le maro. E re se makau po le maro. O le makau po le i leo. Po whea lava whai mai la ko whinga. A whikara ia. Sa sawa mea ngā wanga le ko kongi i kupera maro. Al ke minange. O kupea ko kongi lo ia ko ongo. Wa pe ongo lo ia nge. Ai makau lia da e le ai se lo ia fiaro e defense me pepelo. E fi nga umalo ia mo me sao. Ko le foa. A fai o Sam o le mori mau fa mau ngi vai nga lia. O le ana me ala ko mga omia ngi lo ia se ongo. O le me ala le fai le ala le pure. O le mai lo ia sfur. Le ai finale. Wata le ai atu finale ai no. E que si le fio ko le fo. O la o e como fai a ver ana le pure e loca. Io le vuole momo le ongo no. Ala la mai malo solo le hiro la ko. A pene mena le simena te tau na mana matato. O le nei mata opu. Na lole mai a le lua whedu sumatas. Na lole mai lava ma nemta apu. Sa iei tangata sa ta ua to suafa ai le ta ua suafa o pina le hero e la. Sa o le leila sa ua na tole fo. A whele mena a vel whamsinonga. E iei tangata na mua la mai whafola to uru. A to e mai whukana koe oi ko kongu. Wa o mi ko kongu ai ku mai whafola uru rara le puli. Ioi, le mena lewa tupu nei. Le alo mai ni whapea na le ai. Mole e Yesu wafa sa mua ona mapuna mai mene. Ya ai o mai finale mole maanga o lera pule le ia moli mau lua leo sai petesa sa awai ya finale lera pule petesa o longo vinga la sa ia fulei foi mole vino fa maunga me na tupu o le faufaunga la le nei ainu le ana te o foi pa mai e ongolo ia o nā ongolo ia, o tato wawa aile leia la uli mo na pepelo. Ia, o ni mea moni e ma le wha maoni. E wha whea o ngā mailo ia su e Sam, le su e Sam. O le su e Sam, a le whai mea ongolo ia. Ai a wha maoni ia, lai loe lo ia, me le su e Sam. E ka kaunga moria ma lo ia ia. Moria ma lo ia, ma me tau ia. E ka kaunga lako whae loa mai, o Sam le ia le ia e mātou, ngā waku le o e whaisoso e ngā wai le whai e lātou, e ape o e leo. A whaina mea ke loa le pepelo ne tangata. Ta te ofu, ka ke ofu. Mena nā le e nei, o mea o manga tangata whina lo pala ai enu. E ke pala ai lo e oso le ala, oso le mea. Se o mai luma, o mai luma kako pingi pea ma tato whina, o tau na tau whaarea ngā mai ala re pule mana teimi, se yo o mana teimi nei. Nana mea koe lafie, pero lu purtala le stamaro whina.
launga mai ali spai fi au o launga mai ali si kula fale aka mai nga a tu atua si di kula fale o ia ongo le aso ia onga le finale fai poponga a o vai mal kula fale le fai poipo wa lofa me shonga a ina mala ko ku waifi fai ngal kula fale a ke ia le kula fale le o kangole le ia le finale le kam fai poipo le kula fale le fai poipo aru le ia ko ku mai mal ko o mal fu a fa me longa upu a e ui lava ina o savali ni vanu lata le oti te le fe lava si mena mana amalo tu la fale le yo ala mo ko suru e fale fai fa a pena o ma me tu pura vanga le ala mo to suru e fa pena ala to mena fai ale ala me lam tanga o mai a ole valo mai fa me o ko lo ia ale mai luma le fa tali le le fa tali le tunu fa mai le fa tali le tunu ai ngai pe pelo fai tua anga lea, o le kausu enga o se seedingi. O whengi sa ringa seedingi o whai a Sam, a lele mua Sam. O le mako hapo poko ngi kanga kai sa i di kupea ainu. Wa maa sangi, la whini me whinga le, anga se a mio wa kuu ea. Wa maa sangi tangata ne, wa maa sangi le a mio lea o le whai o sa i ringa seedingi. Nga maka a mio nga le whasa me la maka ngai ho o ma le kemingi. Ya, le tato te loa, le su e poainga, poionga kongi, le hotel nga foi se. Kasi nga mea, e ropo kau so se kupe ko kongi, nga hotel. Wa nem whaanga le su le hotel, mai, so le, a ko ngofo, wa mbuso mai ko kongi, wa ngaka kongi, o ngaka whinga hewe whamsingonga, o e whinau le pādol whauwhaunga le, nunga winga, o e ko kongi le hotel, ko kongi, wa ngaka kongi. Ora ka ngaka e laku marikupe ainu, ora ka ngaka ngai kaunga mōria o ia le ngofso swangi ko nginga me ngofo ia. Nunga wia langa ngā maka mai le mera whanonga, ko le whasa e me whanonga mosu se sia du kongi ia. Ali ai rose, e mai a ko le fua kongi. Ia pertu langa na. Ia whai mai mato o tustusi, pe mo ina tau mawhai o la uli, on pe mo ni na, ua tau mawhai la uli pule a ima le li inga le o vui mangi okai. I le mori mau a tātou le a whionga i a tau o whepe mo. Ia, o le tari whātupi aua ne o tātou popole. Aua ne o tātou popole e whanatu langa. Paua me le tātou te tatalo i le tua, ia whai le whamsinonga. Langa le mele le o te iloa nei, nganga whai mai o le whātali. Au la tau le kāwhia. O la langa o fia me na whai mai na te le loinga me nei. A whai mai fia me, te tauna awe whamsinonga. A o tuala, pon fasio, na sau noa mai lava le whionga tātou a whena sui parimia. Whai mele sau noanga, awe e wha mua mua. O ai, o lana mele tupune, se wha mua mua na mene u whio, whiku vai aso. Me la lea, lea koe whawurisi pelo. O le pelo ana sili na matautia. O le whio e whaatali, me le whaatali lo ia siti. Ai asa ngela lo ia sidi fa pe mai mo le vang avel makaup mo le fa kali se pepa mal parlement sa o fa no fo il sa no nga le fionga ya le le pule ia o ma sa no mai le pule na fa longo i wa mo so oi wa le va na o pepa mai le lo ia sidi o parlement telefon ia si tani mo mo le sidi ba nga le me le te fa mai e te tu puse na me e le tai tupu se nā mea o tala whina le whea vea i sonu na le tamu whai mene. Lango ma kua mawhakia mea ngangi lau. Ma kua mawhakia. Lau tau su e sea wala. A po na hala mea waka waifua le whionga i le tai sili ia i lana tangi. O le mea pita sili na mana i haifo i lau sau noanga na na whai le siaso. Le hala mea wata waifua ia le whionga tai sili i lana i ona mana onga. A wale talo ia mo ia. Mata le foi lá, o lintau to pelo no montus paia. A fai la wakami. O mo kua fa adua inga le telefo a o numa fo fai fe aulia fo inga kangi ai. Anga fe. Nga ia le tangi nana sia solo mai tangata. E fa pe ko fe nga ka sol fa abaixo. Pe ko fe e li ko fe ai no a fe ia ko sa ko kuri ma makangi e ma kwa ikangi ya. E li ko fe o malo ai sa kan. Menanga nga ma fo inga ko fa ia ko so ia. Lewa iai le whamsinonga, ka kia le whamsinonga. Ia lea whaile toi whai mina whamtalanga. O te le whangainga langa o te le loinga, a paola o tali whatuputope lava. E le tupu se mea whapena. E le tupu se mea whapena. Awa a tupu se mea whapena.
ia ua tatou iloa atuā te lē o le faletonu ainu e faafena tupu se mea faapena le ua uma na fai molimau ua uma seini lo ia ua uma na faamaoni e luga pe le ase latou mea toe fai molimau nei e lē mafai ua le mea moni a ainuu o fegi mea e kupu i Samoa ae o niusila sua mai molimau o fea lalo le maka le lagai e kupu le faavelave kumu ae maku molimau i niusila o le mea le teimi nei ma ko ale loa la vela uli po fe me ka mo ai o i la ka o ia le vale fo ile telefo wa fela Right, le fai poca la mer professor ku una le valena se makala sisi aso dengan kiwa ko para valela o morta to ta te lo ai no word te me video professor man fa ya nei mai a mai se vi ingo le tua mo le tua fo elo fa angal mato au tu si lungo apio folinga ya mes fo ila to o lo tu si ai le YouTube ma lo lava le fa fonga mai Oi, olha insinha. Ya te loa te leo vai atu tato insinia. Pe ia waru le insinha whakawhao lang kai whau. Ole me leo vai tato insinia ngale vai aku lava e whina le ia vai aku ka mo e lumang kai whau. Pe ia lai happy ia vai sawa. O lai happy a ole insinha mang kai whau Pia buka ufa salah tato insingia. Mai pia tunanga na ye ta finale na tato wa matala tasina vaenga disi vaenga fina silina tawa. O leo no vai tu finale le ta ua mai foi si tulanga finale lungo pet faidan. La pia tawa afia mai ia matua o tua ya mese foi le tinale atu pula mati. Pa pia awane e to finale give up to te oi lunga fa matala me nei ia taua ia talo fai le le aro lo foni tangata e mense mai o le a fai na tangata ai la fai la ono le o le tausu enga o se me aloi ia o te pole o tau ia tu pola matimati le fo e le stato mo le maututu alava ia o lo o uma tu sole mena na fa fam talanga inu ia tu pola matimati ele lei foi na sila fia le netina wa le foi mo lunga ele na o ese tina lo a fia le ele mta pula e tele tina o le faseina o i tala tangata nei tala la fasa ia awani fasi oi lo foi tole foi le ia se poile ao e o mapo ele tele ele na o ele tina le a fatia pa le a fa ina ele ta pune mana le ia se popolo lo si va ai le a fa ina le tina le fale tu le hero ya la pule la so manatu mela le fai malu tato faiva fai malu tato faiva awal fa o so tangata na fio so ile lunga te liva aia wa su mai le fale tuo finalo le hero lunga fa pe mai te le ma fau e ata mai te le fa utanga loto le si va tu pela nganga le te fe tu ai nuwa pe te le ma fau mal fa utanga loto ai te le vai asia o la vai fa tati na diela o le vai la uta vai tu nei pe wa fa ngal va nga si fale tu le tu pora mati mela le tina ya on side ia ta walo so fanita au ia lava pe o ia foi me lungo o penga te fai langi wa ta te lo polar sa ai no a lo fa matala mai pe la una i mai ai au te lo la portina foi la ia le tua na foi wana lo ali i di tau foi na to sa lunga lenga le na o ia se tina lo a fienta a fai na me nei ai sa e to ia se si fa pe mai wa ma ai sa tina e ono na mta ku ia nana e te lelo lo le tali tu langa na a wole faseina fu langa tangata nei o tau su e se tu wa e mene e o fe pepelo yo melana tina wole fe fo si la fara le tua ne ai ia se me lilo lo matala nei to lo le nei te o to mafa fa tele fa pe ia se e wa ka po kara lo te lo le mafa fa tele ia se ia e tawana va tu pe fa tuanga ono sai bore famsnonga au te va mai se vi ingo le atua mo mato o tu si fa pe fo ilungo le YouTube
Toi luas fulu male 5 minute o Natale o le itulai vaisini au se talia. Le vi ingo le atua na Saudia le au faipese le a onga a St. Mary's College mai Samoa pe o na tau sila ma mai moa mai ai. Ia o le alava e tau sota i atu le a fionga i le profesa ia tau te sila fia fo i o le masina le neo fai ngā taulanga le ekalesia me totisi. Ia talo sia ia e le opisi ai le fionga i profesa tu sai ma le fai ngā taulanga le ale ekalesia pe masani lava ona fai u ia ka ilo o ka le ma tawina fo ia fasolonga o fai ngā taulanga le ekalesia me tisi wa le mana tale toi kalesia ia talo sia ai ma was start of sota inga ma le fionga i profesa ia ono tūlanga i whai ngā taulanga. Ia o fōwine, whai mai fōwine, alofa mai le atua soifua, whaari le mea moni, wa tele tala ma upu le nei whaalabelabe. E sa o le lei lava le saunoanga le a fōwine, o te whaaluaina ma whaateleina lau saunoanga. Tā upu le, wa tau o na whai le whaamasinonga ma tā upu le nei. E whaali ai ia le, ia whaamatalanga malama ia whiawea i lunga o penga te whailangi. Whaamatalanga le lai tu, ma whaamatalanga le tātou i tu. Se i waaipo o ai moni lava, na tupu ai le whaalawe lea. E ala lava la ona tuai, ona o le whainga malo lava le tu lai mai nei. La ona tau whaafonga i ai saunoanga a le sui palemia, o le a ave i ai le whaamoamua. Ia lea ni tau whaalongolongo le saunoanga a le palemia o te le iloa se mea. Ai e tatau ona ave le whaamasinonga. A tau sila lai mata upu le e a whaina ai ia le vaenga le pei le fionga i tamaita i palemia. O le ale tau whai tau sanga mai ia le la tolu tau sanga. O fe whaloa i lavan ne mta upu i le vale o le tamaita i palemia. Whapea fo i malesa avea malo ia sili al malo i tau sanga watuanai. O lea fo i la whai tau lua tau sanga, le mata upu i le vār tamaita i palemia, whapea fo i ia le sa avea ma prestene o prestene o whanua, whamasinonga whanua masuafa i tau sanga watele. O lea fo i lava e whaatali si pālani mai au se tālia, i la na ua pato, lea na whaatau e le sui palemia, ia, o lea fo i, o le a pei ala na amata mai le tasi fitu le whauluina o le tangi ale. Wata le iloa po le tasi fitu po le tasi iwa. Pei o le tasi iwa. Whaasao mai au in tausanga na e lua. Na whaulu ai le tangi ale pāladi Australia ila na ua pato. Ia o lea lava eo o mai le taimi nei. Whaifo ila mata upu nei lea e ta ua ai lea fionga ile li whaipule. Ia le ala ile pule. Whaapea fo i ma le sui minister. O leo ia le li o commemorate, whapena fo i ma le minister o whatoanga. Se i tau talanoa mai la Samoa, matai mawhai ona vave. E na o whaamatalanga lava, whaamatalanga, wā tili ai lava le toso se o neim tā upu. Ona o le tuai, ia o le tūlanga na. E ngō fie lava le mea toso. Ia o le mea na la iei le whaale tonu, te le whaale tonu. Ia le ala vai si la fia lava le tamaita i palemia, soli whaavai, soli tu la fono ana saunoanga ma ana whai unga, na whai le lo ia siri whaapea fo i ma le prestene o whanua masuafa, o le mafua anga na e leina toso, a wā au mai whai unga o mwhamasinonga nei, e mai tainoa lava, tā ai whala o tamaita i palemia la tauia, e winga i ana, mea tonu ana. Oso mai mata upu le ua pato palangi Australia. Ia o le tau o le ua pato, pe uma e lua se lau 5 afe le tangi ai ia le. Ia e mauti noa foi ka aia kua i mawhala o le ua pato lato, o le sui palemia lato. Ako mai lan mata upu lea tau te pizza i nei, ma va o ai nei. Ta Samoa, mua matua i taritonu na maua ta Samoa vi ingo le atua. E tā ai uma a whala o sa iai i le whauwhauina o le tua ina o le whalawelawe i le awhionga i le whaipule i ale le pule.
o le mea la ele lo e tātou po a whea o mai ai. Wafo ele ai e se whai ngā mālo le tūlai mai nei. Le anga le whai ngā mālo e mana na o e tūlai mai pia e whaafoe le tātou mālo i winga soli tūla fono. E ui na soli tūla fono ma soli e le whaavae Samoa. A la lava mana na o lava la tau te taita ia. O le mea la leo te wha te le ina e le saunoanga lea a fauvine. Ia se amalofa ia le atua e vave mai se aso e whaailoa mai e nei ta upo. Ia o le tala atu le nā i le lau whaafonga mai Samoa. Lea fo ina fautua atu lava le maut Samoa vi ingo le atua te au nei tina. I tina fo ia e a fia o latou nei o latou a inga, nei o latou teito o lua ia po o fionga fo i Minster, i le whawhita uli lea. Ia tūla i mai e tau le mea sao, tau le mea moni. Aua tau te nofo umi, leanga i le ai lava se mea lilo i le whaadia, le ai lava. Whaari uma lava mea, e le sanga pōpōrolo ai pēr mea. Pō mau. Ia ala le wasau le au. Lea lava wasau le au. A o lea tātou te whaataritari i le taimi e kā mai e le sā mala le au. Ma whaailoa mai e le mea moni, ia o le mea lea. Aua tau te pole o tau fo ia tau te tuai pēa ina ia lea le pule. Amu ia lea le pule ia. Maua lava lona ia ai whaalelangi e tu sama le tautua inga. Wau te tilo atu foi. Ia solo mua foi fale tua o isi fai au. Ua pei lava na latou uuina le lima o le ala i le pule. Ma latou va ai wa soa i le ala i le pule i le tamaititi lea. I wha matalanga foi ia nei foi fale tua fai mai ua toto lima. Se wha mole ia. E se ale Sam lea e. E sa iai i le wha lave lea. E se le Sam lea tau tala mai lunga i. La ka wawanga le mwhai o ka fiofi. I le mālosi o kou kala pepelo, kou loko leanga i ale le pule. Pe ianga kou iai. Ke le iloa po amea kou ke o ai e lango i sunga i ali i whaife au. Ai solo mua ia ke o kou whare kua kou whai kakala. Whare kua whai kakala loko leanga ia whai mai o le ale le pule mo koko lima. E karosia ia koko mai lalo mo nguku. Se anga e lakalaka mai wa koko nguku i o lima. So ia kou ke whai akala le mau ki ngoa le ala o kou kala. E se ane Sam lenga ba ye nga maka i fa lave. E se Sam lenga ma sai mai longa ku lunga i liki olea. E la ka wanga le mfainga o ka ofia ku ya o ko loko leanga ya le ale pule. Oi kakalo. Oi kakalo mo ko kukuli lu mo le kuai. Fa mangalo ko ku ingo le ale pule fa ma ko limo le ale pule. Le ala wo fa ya ko. Anga ko la kala ka mai wo ko ku yo liba. Ia, o le whamakalanga ngā so ia ko ke loko leanga i ale ale pule. Ko ke loo ko wiki ngā ai fo i o matou loto tautua i ale ale pule. Leanga o le ale pule o le malo whaalono ngia le mauta Samoa vi ingo le atua. Mea nea le inga ki ngā lo loto. Leanga lea o te matua i o mauti noa. E le o le ale pule ni tupu al whaala vela vile tamaititi lea. Ai ma nai alava le au mai ia o le tūla fono. Se isu e ai mata upu lea. Ia na tau tari tonu lea sa o le ia tala le mauta Samoa vi ingo le atua. Le ai e le la vea ile ala le pule whaamole mo lea, whaamole mo lea. Le harikuranga o e le professor. Le tūranga le ile whianga le tato professor. Ia o leitu tonu le professor i te tonu le maliu. Whai ngā taula. Le ai, le maliu le whai o le a whena le matoa ngai Samoa. Ia o le onga tutonu le whiunga professor Temi nei. Ia e lona a mosia whanoa le whiunga professor. Ia whina le whamarurua tuai le mamago le tunu. O te loa lava le mosia whanoa. Le lewa tāpena mai se tasi foi o tamamatua. Ia sau se I whaari mai lona manatu I tusa matulanga le tu o te pisili le whiunga professor. Ia le multatou whina le multatou maftanga tamama tina matua. Ia o le te lope to 5 minute. Ia o na wala umaila ia leo le tamamatua. E tātou te whaasoa whaatasi. O na le ua matana noma le whiunga professor. Ia mele tau tua nia le maarofia. Ia o te vidi atu.
Yo lai ko kong si professor lai onga ko kong lai main man ko kong ole falavlavi ia pe tu langana ye final fa marulua tu le maru le tunu ia le wata pena me foi sita mama tu ta to pokalame e fa pena na va tu le fisidi le na tu ave professor e te tala mai lana to fa le le fo ia le se me o ia e bala malama fo ia le mamalo sa tatu au fa alfonga fonga pa fo ia le me fo ia la unta upusa ufia tala no ia professor ia au mai ia fo isa nafsa so ia au te tonu le fo vai yaso ia po le aso sa fo tai au wa le e fio mai le fio nga tai sili ia ina na fa malama mai la unta upule na ufia tala no ai a te sauni wo wika wo so ana wika I da utile tilo atu si solo mua lava isi o fale tua le au fainga luenga le nofo mafa o ngale upule fa apea o le ala le pule wa totorima ai e hafo mai mau pe ana fa apea o le au pule tua le tala no ile ala se afaina wa pule tua ia fa pena ai au mai nguku o fofonga o le au fainga luenga fale tua le au fainga luenga le tua o le au fesidi ngai va ai pe la le wati ngai lo loto la nga ke lo fa ya le pule la nga le pule o tato ma lo fa lo ngia I tono tato pokala le ala o fa malama lama tua I fale tua o tatalo ile tua fa mangalo tua I fuaino le pule ma tatalo ile tua au mai se aso to te mana mai ni ta upule ta to tala no ina langa to tele malama to tele fia fa longo fo I moli mawata ofe amata matasi lua tolu ale ngata tata o tasi fa ilo mai le pule le lua a le lava ta fio fi tolu le nga le wa ba tu fa msnonga me la le o to ia fa le tua to te fa pia mai wa toto li male le pule o tatalo ile tua fa mangalo to upu le nga se to upu ma tau fa manuia ia le pule ia na fa manuia mai ia fo ile o le atua ia te o tau ile tau tua I fua ina to le fo malo ia e vatu foi maru enga de tato foi vasenga nei en mato foi YouTube enu ia to apertai ia le tulanga mawalunga lava ia o fa pena lava na tinga de fit ia ai vo foi nei avea ia mafofonga foi o na fare tua ia ma me le aspoio e finale ma fare tonu e fu ele ai dumar tato maftanga matama tina matua le mesili nan tawa ia to le fo e o tele ma ia lava ia to tele o menero tangata fa pena ia wa ai mai no finale le ki apolo wa o la malepe a kwa alato ia fio soi mai lo me le ia lava pelo sa i lo fio ngale tamai ta ia mota ia on sai ia o te lo fo ti nga me le wa ia le tala lai fale tuane ia o to te fa pena ia to mafofau I le tua tato mafofau fatasi foi polanganga foi le tam foi tato I le moto sa movi ingo le tua tato mafofau fatasi o le baven foi na famatalanga fa pena mo famatalanga le to fa longo ai le ai ia mana ia la va fa tali per famsinonga pen fa mai ele tamai tai palmia eu se fautuanga mo to ele ia la puata fainga ia foi se famatalanga wa la foto foi ai no ia o lunga la pe foi no totinga ia le foi wa tinga foi ai no langa lelo ai no ele se me fa pena ala foi no sai no ia se va tu fams no pe la mo fai no to bave mai ia ma to fa ari mai ia an mena ia mai pe a umar fams no al terminada a to me lo ni fa punga fa pena ia pe fina le vole mo la nganga tato fa so me la le o to ia fa le tua ia le sanga ngal por kalame mato te vai lunga ia to mato te le vai lalo ia te o to lo va pena na ta o finale o fale tu o au na le tu ia ele pio tato o ngal nei o ni me o mala va pena e le o matusa ma le fiong pa ia le tu ia me pelo mena ia tanto mana tu le o puna le fiong pa ia le tu o ni me to te tau tala mai ai ia ai finale fte na I mele fiong pa ia le tua o mea pepelo mea na ia lo minor tau tala le tua fai mai nei ia o to te fai ni famasinonga ni famasinoina o to le a mea fa pe mai o toto lima ia aua le na lapta iatu
o te Ese kau kara upo o ngā kasā. tala whapena wa kokorima. O tangata wa whaiawha matalanga wa kokorima. Wa tau mea lātou li to inga tangata iei lātou. A whapena wa e kalangoa mai wa kokorima. Ia longa vinga ai fui hengi me whapenga kukupu ia oi. Ai whinga kokorima i sisi fui mea whinali. Wa e sawa e manawha o punga ma mawha whapena i lungo le ea. Mena dia, ese al porokiki, ese te mi tātou tēnua, ai fia porokiki. Aru le lei oi te sawa i po mei le whina wai mea me wha porokiki. Ia ai ka ua mai loa ki rei porokiki o whare tua o kokorima. Ia ka ro whaere rau roku ngē ke ngā lue. Ai wa koko wha sola konga au roku ia oi. Ia pēru tu langa nei ai. Ka ro whai sio kōrua whai whiau. E wa koko o loa koko ngor whare sā ia oi. Mena lea, mawhau lei upu e kalafu. Ia e vai mai fwe, ia e roa ainu uo se tagata whakākia whingare o rofi o so mei lunga e whai min whaupunga whapena. Ia e toi whaafoi e tu lawa. Mena lea, au ti tautala i upu e le mawhai o na e whaia. Pe a tupu ia te oi. Ia mena, le mea tā ua sirin tā ua. Whalau lau leino mawhau e whautu ai le a whinale le tama. E a whapena lo la tato wole lo loto mta upune. Yo ala lua mea lo awa o le karesi. Ia, vai oe i wasua. Aru la oe o sol whare wila ngā. Ma ere ai maa mea le anga ngai ei i wasua. Ia oe lo maile ke se uso mai e kake kukusa lo pua a elo. Ia, nena, ia peori tu langa fuina, mena nana whai atu e whenare einu. Ia, la wale on sa, vai umani yaso, konga whamakala atu, ia mea nei. Mena lea whenare o... Mea muku mafu re lo i wasau e po. Po i vai ia alu oi oso ma ai ai a koi mar fafanga koi mau fanga uma ko ai nga mau makua ia pe tu nanga nai lava pele ono sai ai nu ia e finale to tele o tangata ia e mai e o tangata lava e le fi la to ia inu ia o te li do pura me le fi fo la to ia inu e le ola to ia finila to la me e fa le fu la to manatu e disi me la fa le me fu la to manatu ia tato Pau lava le mea tā ua e nu, ia, lava le unsa, ia e tātou tu a ngai duma. Pei fui le mele whamatala tu fui e tole a fua ia. Ia, e lea ia se mea te tali tonu au ia, lea ia ma se mea ua whaina ia, uina whamatalanga whai mei, pei whai mei ia, pei whai mei ia. Ia, pero talatu na inu e, whamalo si au tu fua ni tō visenga. Malo lava le unsa. Ia, malo tole a fua, le o kiri kai au vai e fusu ma le waenga ma kwa ia o malosi ai fai a kwa upu i se au waenga sia le ngai kua i fua ale ala kua i fua ale ala i ngei mea i le whakalikari ma le loko o ngosai se i o kai mi e loa ai po ai mongi lava ngā kupu ai mea lea ia ngā makua i o ale fai ai tana ia tau le fua tau le fai enu wale umai a o tangata umai e tusi mai a tau le fua o ki kango wha mau e mano whamisnonga lea. Pena whai atu whau whaaruali no tau talen me lea. No tau na lea ku lako ko mengi nunga, a wha solo nunga. Si maka mai ai, o le unga ngā tatu whamisnonga. Ma tau tala leanga na talafo e ale ala. E finale mo tau tala na whaaru maluma e le ala, ma whaati ngā ai lea, ma maru le tinu. Ara lea, le wa sauri tali, pere tu langa na hia. O te manatu fuina le. E lihi tai tato man malo se bang ngā lava wa tu o tueli upo le li. Lau ka whili ma le upo le li ne yaso. Ia tu ai pele bu. Pei o le fiki le ai ngoa whai o le fiki. A le fiki sa pōra salva e ngā lea inga ua vai e kua. Ua mū le mea tole fo. Ia e le ngā tele mū. Ia mū le lei whina le ia mū misia nganga. Ia tonu whina e resi tangata i te tala vai a oi. Ia ai mai ia le hai o kei ala tu ia te ala wa e me fo le atu. O ia o kere popore ar kanga ke ika mai e kia. Ia o ne me ko ke whi ika mai e fo ala ua ngasala i koupua. Ia ai Mike a me se vi inga le atua a whatalia fo i tatou malo whaarorongia. Ia ua fo i tatou maftanga nei tai au.
Toi tolu minute ona tale o le itulai vai sini au se talia. Levi ingo le atua soifuna langina e alo mawhanau. O le ekalesia e whakasa mai taanga i kalilaia. Pe o nao tau sila ma mai moa mai a ia ngā. Koso le pa, makua i koso are pa masatani. Tātou whaasanga tā o ngā i le atua. Ia e manui ai tātou tau whainga mesfo i lātou via e. Fia whaia lātou pa. Taluai le ua mafuta mai ia le tātou mālofa alalungia. Ia tuala tau uma le lua. A le sio muripola i le nei fo i tūla o le taiao. Le anganga whaaloalo e whaafeiloa i la ua fionga tuala. Mālo lava le soifua manuia, mālo le folau langi mā. Mālo fo i le tautu atu no utuala. Ia whaatai, ai nuu mole. Ia mole a fo le whaamalo ma le whaakai ma le viinga i le kua soifua. O kako au ia mai le ngei aso pou, i o kou soifua ma mako ola. Ia e whaakai fo i whaamalo i le kongu, whaafelo ia ku le kongu, so se kasi lava o pau au ki ei, a pasala launga al kako por kalame nei. Malo soifua, manguia, ai nuu ma kole foa. Maro foi soifua malange ma e la ufionga i le saoli i atuala, ia, bange o pa ia mausa, le mato leo iai, ia pe mato te o pe leo iai, e le ai le vasi iota se tasi e to esea, i o pa ia mausa. Tanwai ono le ni aso, le aso foi le fionga i a Dr. Whina le Luanga Lau, le fionga foi professor i a Fualo, Luanga Lau, Mutsalele. Ia pe ta iane, ia o lewa Whina le o lo o whapenana, tuania le marufia pe lau se fia fo i le mamaru le tunu o man fasa lau ia e fa malutu i lau fionga ia le ave ia o e ma fo ma yo le yaso o le ave fo o e ma o le suyo tamama tina matua ia finale ia o le afa pena ona batu i fesili entu e ave professor Dr. Afwal le la batu i lau fionga tuala vo te loa wa e lava ta pena fo ia wa fo fai o sui ma fai o e ma suyo tamama tina matua ia mo foi se fala ai au i le tele o tu nga ma whainga tā rofa pena fia da i lungo o penga whailangi i peo le ala lea mo moli atu foi i whaaftai tere lava i lau fionga o no le tūlanga o le lo wo o mai lunga le tātou pokalame ia e le mamā ia ain ma to le foa ia o pesiri foi ia la abatu ia o le pesiri lava i tatala mai le tō wha au awha tamari ia au ngā foi tātou te tata noelisi mea ia pe o lo fionga foi tuala ia o foi se tangata i totonu ne au se taria ia sa e afia foi ai tu langa foi o me fa por kiki ai mese lava tu langa fa ta ma ainga mese foi tono nga venga tele sa mo wa au na me nga lua ia ma e fa ma venga ia tela tu e ala ni ngana sa mo ia tu langa na tuala o tele to e fa la uloina la si da fia ma maro le tunu o alalam papa au i totonu o melpone ia tulanga na maro lava soifua ma le langi manuia tuala Apikai lava. Ia whamalulu aku ko le foa mai o ke whapkai aku le lau fionga le whaea ea. Ai sila ia ele kai ia o mga o e ku whakasia uma ma le susunga le ia a fualo po susunga le profesa. Ia papenga po i kamali maulu le kaku kai chili ma kaka maulu ma kako malo. O kai ke nga se me fanga lunga yo ukaini ya ola lava se foi se como fanga sam foi lo kanga e o ngai le nga ka kanga so se kanga ko le ku ngai auskaria ya me se foi ka ko kanga ko ya ka ko vi ele tua mano ya na fa manato tu pe ni pa o lo fionga de saudi ya o tuala lena tadia le karesia ka koriko na o mai te tonu ia le te leo nisi fo i mea le leima fa pena ona fa manuia i le tua te tonu si o tatua tunu e ana mai lau a fionga a me se fo ia tua a ia per tu nanga nai o te manatu ai le hai e mawalunga lava oi me lava le whafonga anga le atunu e le ma fo ia to le foa te le sao tuala i le atunu ia tu nanga nai e lai fo i ona manatu i sisi tu langa ia fa foi mai se o potole fo ia al fa e ala va moto sa mo i ngole tua e le tua na ngale fa fonga ia da ngole tua ia e mai se foi o telefo de sa o tua le tono sa mo e ala fo de kalesia ka ko diku to ai mai ai ia le ai mala ola nga fanga pe tato pese i tai ao le tara le
Ya, leo whaafonga lea tunu pe natu langa tuala, le isi mea whaangase fua, le ngona lawa fionga, ya le aio, o le fo mai ana, fo mai lea wa ia, ta ua nei teni, ai pe ono o fesili tu e avel professor ia takta fuala, ia fuala, le la avatu i lawa fionga le saoli. Ya, se ta o la vartulanga lea na, sau noa hile, tama i tae palemia i non fesili se tasio media i Samoa, na sunga ia tipi o tunga vaia. Lene fesili ai e paiso, po le aso na fina ngalo i le tūlanga lea, lea na sau noa ia, pui al sunga ia lauli, lungo ole ea, ma faa matala i nai fo ia tūlanga, fui nare le afianga o leo, afianga o nai leo ia, e o mai e faisus enga nei, le lana tali merita mai tai palemia e na te leloina se whaamanienga nā mea a mena e ta tau lava na ave le whamsinonga lua e le ta tau fo i se isi minsta ia me le ta tau fo i leo ia nau mai o nau mai whaidea mea le lau tui lo le itu la fono lea se fina ngalo loa fionga le saoli i wa le te lalai nei i Australia pe ana whaapea o nei Australia te tupo ini mea whaapea nā pe leo whamatalatu. Nā so tō whātata fa mole mole. Ia, hapsi kai ko la pomol pasili. Kolo, ole me momo lava, a ole pe a ko whamalia i lua fionga. Ia. Ole a meto sunga ia inu. Ola, ole eva kose kali o fasili lea, e ei lava mka upungei langa mako kalkalangoa i mangisi fo i ka mako kua mako pikongu i melponge nei. O le mele ngau wha mako whalongolongo ai. O kele i whalongo i aingo ua whamakala mai e ngisi o ka mama kukua aingo whafonga i mka upule lau karonga koa e meiso le fionga i ainu le wha pesa e se ka mali i na saungoa ku i upu whale mafau ma le manguia i lunga pol kalame lenga koe wha sao mai ainu o lau la whau kuanga leanga o ke masangi mau ke iloa le i lo fo ia o ka mali i leanga o lau le ka ua suafa ai o la o fau kuanga se fa mole ko e ke sila fia le ia u nga o fa fonga mai i lo ngo ale sio mul pola lo fai mul pola ia lava al ko fa fua luma fua ko on sa ngo le sa ngo fa kamali i lunga pol kalam ai ese me ke le fia ia awala fa ia ale o ngi pa makala ngale kalfengai a e alofa lo kinga maloka ma mo ko fa fi fa penga ka ko pa lo alo iska mai ka makinga lang o kinga fo o iska mai o iska ngaka ia ainu e fa le pa ngau ainu ola fa ko ngal ile kamali ile o le makal ngol mako le fia ia so sa nga fa bale o ele mangaku de malu ngu nga ke makai ai ka ka ma ku nga fa vel a wa alu la vai lunga lo le fa nga le lo fina ngalo ai ngola nga i luma e ka nga fa ko ese ai nu mala ko nga le fa fonga le fa le ko ngo sa nga nga fa langa e mangu ka va yo fulu mala fa ko mul au ke le yo il kale sili le se lu mangu ka nga le ngat a wo sa ngo o langa le fa fonga sa mo le nga ko sa mo a ko ngo fa fo le ke le makai le e a fio mala lai o la fa kuanga le ia o le uso ai kaloi ko la pomol fa siri fa kulo ko en ulanga fa malia ko en ulanga ele kango ko me kango ko kala ia wa ia le saunoanga la o fionga tuala o uma fo na taimi ai ole maka upule ko le fo ole au kalia kula panga fa pe o ka ko ngi Australia il mele ko ka yo mala le mo ngo foi i mengi ka ke vai aku ia ile kupu mal ka ko malo pon ka ko ngu saka ko so fom ka ko fiola mai ai ole maka upule le nga ufal ngo kilo ia i pe nga fsini ia ile fsini de al media le nga ave ia il palemia e mo nga fali lo fa ngo ile ka ka len ka fia mal fsini malia la le nga ka fi mai le media na ke lo si le fia le ko le forma ma le la filasio la ko le ha fiu i fafo
anga o media au New Zealand mai sa nge Australia ele kuva ele sa mangole lina ka fia mele media Maria la le ma fai langa ile sa ko ngal media fai so au le kele mo ka upunge ele ma fai nga ngali ali lunga I fafonge o le media le la ke o sa ili Maria la ma wole me kong e ka kau vanga fa penga le media sa mo ma kanga kala sa mo anga ko ke pa inga le fofongo o kanka fasala la langa ola ko le la ko sai ili me fale kong ba me kong la ko pula tunu ia fa penga fo ka ko nei ko la forma bo ine le mai nu ai ole au ko kala la vale mele nga o fa longo ile kali ale fiong bo ile umi al kali le fiong al palmi ale nga ma fai ia au fa kuskusa lai ikelo o mengi ko kupu ngai Australia lava ia an ko le fo fa pel le fa fonga mai le tunu e kupulo se me fa pe o palmi lava nga ki fa el fa unga Maria la po leo po lo ia po ai e sa ngolo palmi uma momua o ia ka o moka lua o ia fa kama por fa ki nga le tunu o ia la vai fa el fa unga e mo mua fai long leo o e fon ke fai el fa konga ele lo ia sili po leo e fai lo so ngam ka upule Maria fai so ngam ka upule ma o ia foi ele pa o kongo pale mengi I fa penga ia ka konge e fa malolo ai fa malolo le ku mau ai a mo kingola vai pol pale mia po ai lava e onga so kula fonga mai la o engi ma so longa po le poki fo ele leo po le lo isidi e fa malolo ku mau Maria la menga o ia ngai wala ngai e kakau nga o ia su enga ngai e fai alfa ko unga le alkama kai pale mia ka ofi ka le fa malolo le ku ai se fai su enga leo bo ine le ai se fai su enga leo ia ola o kalia ku le fisidi le ko le fo e la ngona le fa ngongo fo le ngo fa wai si la foi pe se fa kwal fa ka nga ngai pe kal fe ngai ke lu si le fia fo o lu fo ka mali ko si ainga bo ine le ele mo fai se sa o se ainga po se ka ma se ainga ngo fo fa pe la lo ke le lo pe ai se fa le kong se ainga Maria la e pa ma popo la vai le ma kai po sa o se ainga longa ainga ma kalongo ia o le ale me le ngo fa longo ia pe manga ole kausi file mu ma kausi ngo fu le lona ainga Maria la ai le pa pe ola fa sa fa ma kalanga lo ke le fa o ke le loinga ele se sin sa ka mai ngo ka ko fa ka inga fa pe nga nga ko so fu ma ka ko fe ola mai sambo o winga nga ka ko fa pe nga fo la fa nga malo fa pe nga fo i malo nge ka ko yai pe o sikalia kule ko la fo la ngal ngona fa ngo fo le ya ala ngale se ka ko mbem fo ka ko le ka ko ke fa fo Maria ngong ka ku kalkal o ke le fa se ak fo el palmi mbalong te ngalo ai nga fa ngo nga lama ko la fo ngo tuna pe fo le o kulanga le mai le tula mai le al kai o la kungu por kai o moka o palmi Samoa yo kiu ke ilo la ki lo ku fa fo Maria la wa anga fa pe o ngai o le vanga kupu ele ma fainga o keminga o le vanga mo le ungo ka ngi mo ia la kala ko le form ka unga ke lusi le fia anga Australia Ioi wa la wilo fo ele ungo ki vi e ungo ka ngi bo ine le malo ia Australia kupu aku le maka upule ko le fo malo ya pe o darana fina le lo fiong le saudi ya o le wa fai o e ma tala le to fa fina le o tamari ile nei taimi ya ona o le tulanga ne na ye wa o le fio mai le fiong le professor ya le wa sa no fa tamari a mai foi le ngona fa tamam tua au fa fonga le ya tupu mai e le tunu yo la to le manatu ano nei lai Australia o le vanga umale mata upu taluai ono al fesili le na latu isa wa ka tiro al fesili mal fa no longo finale lo fiong saudi o le fesili ai na latu danga le wata to fa no ummal sa no ngalaudi o umana ia fa alawi loa ile tamai tai pale bien mere la tu ya le la tupu mai le mea o fa malo lo ia finale ia leo ia to dua le na bana wila audi wa me umen fa mtala laudi dunga wa se me na tia
Le langa aunga tu le fesili plaso na fina ngalo. Ai na matua ma kila me ala sanu ngal palmia na te le loa. Na te le loa. A le o man fa me la o man na fa loa. La so fina ngalo i to inga me fa pene. O se fa por ki por me o pele mo ia la o le valia. Ia. Ngau fa longa fo ye ko la fo mai no mka po le la fa fo mai la tunu. A fa pe o le nga sa ngo I ko la fo lungo se ala le po se por kala me maka o so fo pale mia. O ke o fo la pale mia le ngo fo. Ka ko kala ngo mo ia maka ko kala ngo me sa le fa fo mai le to so ko. Bo ide te. A fa pe fa fo nga ko pale mia la o ka o la o le ngo o ka ka nga act. Kong nga fa mingoi la nga la o ka o le long so fa. Kong da. O le winga le o la fa kala nga fa ko nga o ngi. Ele mafaianga ku mama ingal pale mia le sa fa mai ngo for ke ni ngai ia le ka vale long suwa fa long media o le winga le ola ka le fa ia sa ka ka wanga ekta lo pale mia wala vale le ku inga o ka ku ai fo long suwa fa ekta lunga ila o kilo e foi le fa ngai yo lo long finga lo ka vale long ngo ma fa pema lo so le mele o ka wai fo o la konsu o la fongo le o ke le lo se me kas I ala nga le o sa ngo me il ka ko ki la kulango le fa la si la ko ai le ko ke le ko o ke le o se kala fa ko pul me ka ke fa ko la fo mai no ma le ta la nga si la sa le sa ngo nga ko la fo nga maka ko si la ai o sa ngo nga pa le mbia pe o sa ngo ko la fo nga ke le ilo e le fa la nga le nga ke le ilo a le o ka o lo swafa ma dia da Pero le kule le pe fo le ngona ya alfa ngongo. O le wa ka long so. Ai le o kula nga kongu me le kula ia le ale pale mia. Ilongo kiuke. Mai o le ala o ko kongu la vai le menga kaku. Kaku kalongo le sai kai mi mala kala safa ya. Ko le fo mai nu. So ska nga kala vai e ku mai kulanga fa pengai. O manga fa ko. O le fa vai le tua. Fa vai sa mo le tua. Le tua fa o sa mo fa vai le tua. O ka konga la nga ka ngi fa kofi pale mia lo ye sili o fa msi sili o lava le fa la ko le la ko kelo. Lu filu finga ia maka o pola tunu. Ma dia da. Pero minga la ka ka nga ma fa pale mia la ka konga po fa kingo. Bo ide sa ora ko le fa ko en ko la fo ma dia la mo tra sa o la fa yo o me ia ka ka nga si ko ai anga fa pele kali mai fa penge o fa pero la fasili ia o mo ka ko le ko fa ki ngola lo kiuke ku sa lo ko le ko so fu ma fa vai o sa mo a lo fa fo le tunu o ka nga fa sa fu fa o yo ka o le tunu lo wa ki ele fa lo nga le tunu pe anga fa pela o ngai o mele le ka ke vai kai ngai ia o position ngumel o le kula ngumel kasi le ngi auskario o palmia ia e mal ka kai lungo fo le e ka o kamane cheno bo ide ai o lo vinga la kala o palmia la vai active con o palmenge o ka ka nga fai sang fo nga pe alo fa moni la ko le fo mai no Malo, ia, pe yo le te vatu e pesiri na le wa te tali mai ma fa ma foi so la ngona e le fa fonga le tunu ma to foi la ngona na o le te foi tu le tautonga le na fai e po fai na tiuti e le la ma to le na manino la versa nganga le fina le sunga ya la uli le tu langa na o mana fa la wi lo ai o mona fa ai lo ai o te mai tai pale mia e le alu la to so fa inga le na o ave me ia I fina le tata no o minga le moni mau dia ya le la tali mai te mai tai pale mia le na to va to le fesidi le la wa sa no to no to la o le vinga fesidi fina le nanga le na fesidi mau ti no la vale media tanga sa fa longo umma na versa no nga la audi no vinga la e fodinga male ia chau e dei whanongo longo te mai tai pare mia I le tūranga lea fua le saurona tali e nate lei loa ina e reo I ai fo I mase wha mao nia le nā mea ia o tato wawa ai atu ai I le te leo whai unga I na whai te mai tai pare mia lea wha tali le tunu
fai ungo le va ma ia me uma le fa tali le fo toi fa popo mo foi ma le foi fai unga te tau no fai mai na te le loin a le le sa no ia laudi o ta to fo laudi sa tau to pelo tono al parlament i lungo lo no sua fa laudi wa ma toi te na ia ko rua le te mine te mai tai parlemia malana mistale o fatuanga e tali fe ngai le melo o fionga le saoli i lova ai nei au se tali e melo e la lai le mele le lato le si ministao le simtanga renga a fato nu le ia la finga renga le simtanga renga ia afika ko la fo le ala ka le ku kongo le fisidi le ku sai ola unga le sa fa ngal ngai ia e kala ke ngai kongo le fisidi le wala ka kongo ko ala ngol be sa o mo ka ufa penge e kai fo ringa ku kusa la ma me sa fa ngal ngai le mo fa kalang fa ve fa penge ia sa le fisidi o mbenge wa pole wala va ia ke uia ai no ko le fo mal fa fonga mai wala va fa kalanga le ka wale le ka fu so for o ka ma kai pale mia e la uli lunga le media wala va nga ma ko e fo le a fa isa o langa ke lilo o la pepelo la uli mo ina dei o ka kaula wala va nga fa malo lo la uli ai se fa so nga le e mo nga wa ku ia la uli pele ai wala va ma ko lenga ba ka fo so fa ma mal pale me pa fa pele ele sa wale sa nga pale me ele nga kele idwa ia a fa fo nga lo o la le nga o la le fa le kong ele va ma la tunu ma le kuwa se fa ko le pongle kasi ko la fo fa mo le mai ngu pe akal fe nga bol wo fina nga ia so no ia ma ko fo le mele ku pu mai New Zealand le sa ku mai New Zealand pale me le ka mai kai New Zealand leo o fo Jacinta o kele o mamla malele ele fai o si to mai kai nga wal fa nga malo o fisinge le mida mo fo le o ngona e fo e Jacinta o ka kaulonga fa se kwa nga lui a sa se ka ka avel kofi mo ina dei o ngo maka upu fa penge mo ele ku kusa maka alanga fo le linku mam ka upu ngai e mo fainga malo ia ko o mai le ma ko pikongo ngai i melponge le sila fia le kamali mo ka mai lo sa lo wa fio ngai melponge le fo fa ma vale ma ko premier o Daniel Andrews le we ma ko ka kai premier o ele ia o me fa penga e fengo fia la ai lo se me ko ia le media ma wo sila fia le malo New Zealand wo sila fia fo ele la o fa ku sor kula fongo ia Jacinta le ai po sor kula fongo Daniel Andrews la ko o me o fuanga ma finangalo o kanga ka wo ia o ka ngo fa ma vai I say so se kanga ka avel kofi mo ina dei pero winga le la kala en un ko le fo pe fo le o yesi fina ngalo o ka makai pale mia inga ia fa file mo le kungu i me ia lo ka kali mai fa kali mai o kelenga nga fo lenga no ku fesili le kungu pola kungu kulanga o ese o yel ka ko kungu inge mo me ko kupu ala lava me se me fa kingo malo ka ya ko pule ko le fo mai no me fa fonga me sa mo lengi ka malo ia o le matou wava vaai atu lenei taimi matou faalogologo ua tatou talanoa ma taupule na tu e fina le fisinia foʻi le fioga le taitaisili e mese foi a takutafualu i se tulaga foi a le ua tatou tatanoa fina le fai oe masui o tamā matua ese mai ma le tilotilo mai po le tatagaʻe mai foi le ʻaufai politiki ma alii fomaʻi le ua sauno tonu o le tulaga lea ia lea lau tutusa ma le moto sa mo viiga le atua e te tauna faamavae e te tauna whamawai. Nato lele le si matofisiri, wha whea lava a whina lau whionga, le saori tuala, tūranga le iai le tato sui minsta o leo leo, le sunga ia, le whionga ia whipuleai. Le au whina tā ua le sunga ia lauri. I lono lua na ona whaatatono, alang whaatatono mua e winga le tā ua le natili tā ua ia whipuleai. A lewa ia ta ua whipulea i le lunga lua, ia matau atu ai ma le tamai tai pale mia i tūlanga nei.
e te tusa la bala tu langa le wa le wa tau le finale le fionga ya pulea ya le fa mo ma to po se fai me fa sa no nga pulea ia pe mo ile sa no nga sunga ya la uli na fai ya ai le ana so fina ngalo I mi stala ia wa lo afia la uli ma pulea e te tau na fa malolo o le maka o pulu ngi kora posa ka ku kalngo mo ai anga o ngi Australia lo ki kalngo ki kalsa o ko afa panga fa pe ngi wa malolo wa fa malolo wa malolo ka ka ngal kai mi wa malolo a se fa so ngalo leo o le pale mbia lava afa pe wa kuai nga ave lungo fam singonga po angi me wala nga kuai nga fa kingo nga lwenga lo ye sidi pe afa pe sa nga mau kile mau fa o makalanga ia nga saulungo o penga ka failangi a fai wa kuai nga yo o pale mia lava o kaunga act o ka kaunga paisa nga fai unga o le nga ka kaunga malo sisi la fo o lava ma ko koi mole ma o leo nga fa pe o lava ia mole ma ia o malako maua e fai eise e mole ia swimming skala nga lenga fa lunga ko e fo lunga suafa pulea ia lenga wala ba makokoy mo mga lelo fole fa ese fa ungol kuma kay palbia o le swimming ska o lang pale o lang kapengeka o kang fa malolo malesi nga mele o ka wale so fola o ka fa malolo la mangisi la ba ya fiel mka upungi anga o ke ka wa kula ba nga ele fa pe o poseli lo ya isa sa mo mlengo fungi Australia anga o Australia o le ba nga mo le unga nga kangi ya ele fa inga langa fa inka le ka ke ngofo I fafu ya e fa ki o me fo le ya ka ko lo ka ko kungo isa mo fa pe o ka ko songa fa yang fa kala lo ke kala sa o kwa wi pe fa pe o ngai I Australia pe o nga fasiding ya u ko le fo mai nu no vinga o sa ali tala na matotata noi foi ma takta fualo les foi ya matotata noanga familiar professor only in Samoa e tu poi me fa pe tu langana ia finale a la wafionga le sauri ia per tu langana ia o nai manatu na a fa fonga le maru le tunu ile tilo me o to yo tamam tina matua a me se felo a lalam papa o tunu fafu ia fai me esi na to sao e vina ia nai fasidi ia te na matu fasidi oi finale I tama finale tatu atunu o taita ia tatu atunu o le tulanga na e te tau na fa marolo tau na fa marolo lala ko nga fa marolo kongi fa marolo finale le inko kongi le o fasidi le ko se le men ka fa le fa penge ali me mo fa ngalo me mo kyo ia ko le fo po constructions po factories ma kyo ia po falfangal venga amako wo kulombo so se kan ka fangal venga a fiengi ma ka fa penge mo mua e fa so enga e fa malolo o ko fangal venga ia ka ola el palemenge la le ka ngo kalia ku so el palemenge ka ko I euskari ngi fa malolo le ku mau ele o le ki kalia ku le e molianga fa pea walama makokoe o le lipo ke leo fa pe walama makokoe ia moli mau ia foi moli a le sui mixka o la kilo el mka pole o kang fa malolo le ku mau le ai se kokongi aula uli le masal mi mka upunge e fa malolo le ku mau ai kokongi pea langa olele pe o ia le a foi lele e se fa se sa wanga po su enga fe gaming su enga le fa te fa maungia la anga o sui pale mia le o amin le sui miskale le fa maungia le o le me kongulanga e kongel fa nga fa malolo le ku mau le se kongi ma e alfa msingonga ai e manguia lang fa msingonga e le san so kula fong e ko kongi umanga so ia mo ina le mo mai aseo nga o la ulila e ko kongi pea ai a fa pe fai fo le a foi le fa msingonga
le pole fa maungia sul kula fonga la ko kongi uma ko kongi uma maya ku pe kongi la uri il malo bo ide le na pe fa pe o mangingo la fa manga in ko le fo le mangingo le dei pa wale me fina de yai o le ala woto e so me dispesiti ele ka kaula ele lo ya sili on fa malo lo fia me wa lo tu sa ne fia me mala uri fa malo lo ai se fengi la su enga po la wale pepeto ia o le pawala ngai lungo le Farm City male lo ya sili la ke fai unga nga ila ula kilo ia bo ine o le whakongunga la ngai amai le loia i le whamsingonga. I ka kaunga whamalo lo le pale mea. Ai le ngai le pawale mea ngau ke o le foile o le ngungu o le pale mea foile le maka upungei. Pe o le pahuanga e lau kikilo aku iai. O le kalisa oku le lo mafau malau a miokong. Pe o le ngungu o le pale mea. Kawangi whamalo lo se pe wha se kua ngalu. E la longa foi sila fia la val kama kai pala mi o for kama kai la ma ko la nga wa a fa pe u fale kongu mai le mfengon ka wa vel ko fia o ka fa ma ba pe o chesita ma ten Andrews le o fa ma vai bo ide le pe o luinga la fa ma kalanga ele fa pe la ya la pu ka fa nga se ku lo la vala le kama kai pala mi ma long kofi nga mga ko le ka kalunga fa sam samango e lungo le ko le form ai no bo ide dei pe o le mena to langa mai le fesili na ia le tamai tai pale mia langa le o tato lo nei ia le ofte na i nei le muli mawala uli na faidunga ia mana sanuanga le o faidunga e longo vinga la ola ua umala la vea le temetasi tau na pa amaro lo ase su ia te tau lo ia sidi ona fa amaro lo fai me amioton sava vali nungo le amioton ia o le na tato wa vai nei o te tau na fa amaro lo te tau na fa amaro lo langa lua me te tele ia a fai ade fai ale menga o le matua te le ale a fai no tato anga i dunga i misato fi al tato tunu ia le la wa sa no nei tu sai fo ma Daniel Andrews le na ta wa ma te sinta le pale mia ni sila ia o tu langa foi na sai sa mo tangata ia e la to te lo tu la fono ma sa ili le me tono le tu ia pete lotu, pete le lotu, pete awai fatu tuang fa kesiano pele ai. O tu la fono, tu la fono. Ia le lauti na inele ai tato tamai tai palmia mole sunga ia la uli. Wala lato tai fono na. Ia lauti na i tauana no fa marolo umalau. Awale do ful tamai tai palmia pole al me tona fai. Ia ava pe fu ele we sa no mai. O le wa pi ngu fina le tau tala. Ia e moria ful tangata ngu. Yoi. Pero tu langana leo te manatu ai tu sal le ala ua ai no telefo ia pe fo ila wa fionga tuala sei fa sa o tua ia ta vita tu ia fa me ia finangalo ta vita tu ia sa ko I ko ngol pale menge mo ia sa mo po so se atunu ia vai o ta vita tu ia pe pale menge pe le pale menge ele le mama o ama fau o tangata ia tapua ia tu I fono usu al pale menge na ilo isi fai pule la sa fai tono pale mene me ana fai matoale le mama wa ia o le mafau ta vita tu ia e loko le anga mafau ele elea io le ale me o le a le ia se tato fuanga fa tau ia minska ma sui minska ia fai el sol tu la fono ala la vai sa fa fai mai tono o le fai tata fa longo tato nei Australia New Zealand o le tua e o le minsta o lo fai me se fa ma vai ale fa ma no si mai la mai pale mia o eta vita tu ia ku ulo koleanga ele manguia isa mo lo koleanga e lo suru lo uru fa le ngane ma lo poi o lo pua ki fia poco mai e fo ia kwala ia le ai no ta tona ia to senga sia eni me fa pena le ai se ke le manga ku umi ko ka kaleanga nge ia foi le te me toala le pamtala ia sa no me toala le maka pule a ko le foa le sa ngo ia ngu e ko forka ka mo molona finangalo e fai ngo fiela ve pe fa pe ai so finangalo fa li fa penga ia pengo fa ia ko ngale la le si suile sa fa ilanga si uso le sa fa en fa sa la mo se
fua luma fua kual kina ngalo fuka fai leo se fa makalanga o ke le lo foi pola sa nga luenga al suile nga fai mo ka Samoa wa mafua nga fai mengi fa makalanga le kalfe nga fa pengi afa peke ala le Samoa fa kali se o mai fa fonga mala male afa peke ala le papo e o ke fola msalo ki ka waso ngono le sila i maka i mengi ko kupu ngai fa kusukusa le mela kupu masho ka ko mo mua ana se o ka kala so kali akule il ka ngakale ang sango mai le mafafau ya inu mo mua fa pe o va ngo mai Samoa ele fa so kula fongo ola so lo pe fa pe kupu ngai Australia mo ine afa pe ke malam la mem ka punge kal ngoko ai onga ka kaulenga sila fia ai au ke so sango fo le ka pu ke le ma e ke le malam la mai ola ule fa ko nga ke lo so la ngala ngo fa o ko ka mai lo vai ma dia da o si aulea fa ko nga lo so le anu fa malu lo foi poangi pe o fa ya ko ai le kai mo sola se o ka o inga e ma fa mo le sango ai nga ele u fo le so le la fa ko el fa ka inga le au ka ko la ki ka ko wa onga ai anu ke kolosia la wala ki kilo nga vale ki kilo ka makau ko ki kasi nga vale ko sa vale da mo ina wa ke so sa vale foi ke wa so o sa ka vale ma dia da ya ole makau pune ka ko foi per ka ko makau pu pilang o fala vela member ka kalia ai o lo ka ko ngal makau pu ngai ko la fo se la fo le mele ku pu ngai ko ke ale se ngo ka upunge I ala uli mal kamalo le Donald Trump le sila umai ka kalunga le YouTube ma la ma ir ke lo ye sa ngo Donald Trump lu fa ma vai ayo o ke sia Donald Trump mo ya Trump ol me nga le ko awelo lo la me ko walu me u fa le ko la welo la me ko fa ma vai ayo ka ki gol fam si ngal me la o ka ki ngo si lo ye lo ye ko lo Donald Trump ola ko nga pepelo ngala ko so le ku la fo mo ine ala ko fa lang ngor ka ko lang pelo lo vi ola fam ka lang fa ko le kele o ngale le langi le ko si le ngol YouTube piki asi da ma kam fa fo le e ka ofi me le awa le ka le nga ko ainga au ka ko malo ele nga ko nge Australia au malo Samoa sa ko so fuam ka ko fe ola mai ai o mangunga ele fa pe os ka fa lenga o mangunga da ele ko pero si ka di pu aku le ko le form ka pu le mano la ya pe yo le tulanga na e mana tu foi lo fe ngal sa oli io o le tulanga na le we ai le temine le wo fai mai nei fa masino to Samoa ya le wo fai tato fa tatanoanga ba le telenta to fisidi foi o ya lato ya la e finale e o so mai le uso le ya tuya ya angalo ya lato o le fai le fa matalanga tato e tu santato va ai pe finale le tato tatano ai la ni si tai pe sunga ya tu ya le ya na fa le tu manatu tato tatano finale fatamari o tato pokalame a mai lunga pe fasili mai fa pe tato I Samoa fa pe inisio la so vai mai ia tato no foi fafo ele se tato leo e tato te famasino leo tala mai leva no sunga la uri famasino to Samoa ia o mato fu o Samoa le fa bela e se leva tato palimene e se tato leo tato no bo leva no fa aulo vole no mai le fiona ia doctor Afualo po professor Afualo a leo mo leva no tato te fa so ai tato ma tupu mai e le no a fia mai so fa so ina mai la ia le ala nga fina le ona mai fure te mi ai ia le la tali tu langa le tuala pe yo le tu langa na batu pe ona o mene o lo tato va ai pe fina unga va pe fine ia ata fa ia tu nese tali ale la fionga le te sidi ona ole fa pe ole ha ia pe tali tu fo ia le fina le hero la puli ai man ia la si tato tali ia le la tato tali tato ia pele tu langa ia minsta ia to lo la uli ia maneli le o fe pulia ia le la wa te tali tonu foi o te awai foi tu langa le wa sa no ia fa maro lo ia fe pulia ia le se to ton ia mo termine e fa maro lo foi le sunga ia lauri nanga le su enga me leo te le lo pole mo to ina hanu Samoa
alu sa mo se sa nga I maleo e tu sai foi matulanga le na ia fonga ina lunga ia per tulanga na ia atato tama ita palemia ia e tu sala la o mala au ni temine tauna la o fa ma vai o mala au e le foi ni la to tongi se juju po la o le pepel ia po la o ia ma te tau foi na fu mai foi e le mamaru le tunu ia e o la to fu a o le tunu pi o pule la to na la to al me monia male finale ia le fe tu se fam talanga to la ni ti wa ta soli tu la fono le tato fatata noanga ale mani ia lava tu langa le wo i ta fatata noanga ia se e tu la so e kwa fa mol ko le fol o le o pong fa pipi a ku la sangwanga le o sangwa ko le fo mol langa le o ka e foi le o ke kali aku o lo fa ya tu ya le pa se mai au lau fa mal manga le la ka wa kulanga e ku kai ku sa le ako inga ngai mangi me ku pu I me le makonga lo nga sa mako yai mo ine fa bela la o tu ya ngai Australia e le la ka le ku le me masang ku pu ta inko inga fa penge uskanga ka fa nga wenga ole me mo wa lava ya ka uia ila u tanga fa pe o ngai ko la forma u boy o lava ma kokoe molianga ngai mambea sa kukupu le I aso mavai e fa malo lo ela uri ila ole kilo momoa ka pa wale o ka sa kilo foi au la fa o kele ko e pelo se kanga langa lenga o kilo foi nga ka ko pelo mo ka le la uri le maliko ila ka ko nga ka au fi mail fong fi kalai mo ine dei mo nga lua Lesa sa foi lele sa ko kongo lesa fai su enga ole mele ka ole afimoli magi o pusaisa nga ka kingo nga ko kongo al palemenge le fai me ngai ko la forma u bo ine de le fomo ko o mai I ngai ku inga fa penge ia kolu ma ko sa ka ko nga sila mala kongo fo ya o ko ya pa fa penga ki lo ki vi sa sila fai e polo misi ala uli ele milionga kala ala angu ss le ola kungu ole benga ya ka uya la ole ngi milion al ka fa ole o kusa ole la uli le kungu ma dia da kasi la mo le mau le fo ko o mai ngai mea le wo ka ko ele le sua fo o ai fo yo ole si sunga ya ole ya o le pule si fai pule ya le pule fa pe o ka pule e fa o le mali ya ma olo ale wa mo mo ele fa ma ngia ya me la wa ka fa fonga e ku ya malula ku ele sa o ya me le fa mo bo ide te le fo ko ka o so fol pale mia o ka kaulanga a fa sa o la o li ka o so fol pale mia o ka kaunga avil ma ka pule le fa msong o la le fa sidi la ko sidi ya ku ya mungkin ka ka lo okay ele ilava ngai fa maunga wa ka kaunga fa malo lo ila uti ele ilava mo ide de anga o ngai Australia ai mo sing o levanga mo afa pe mongi la uri la ko fai pul afa pe sela uri o fa le pui mo ide de mo ya se longo ka ele alu ka waso ngai Australia o ngale mala le melo ka o le ka la ko ke mi ma dia da anga o ngai Australia o fa le pui pe fa maungia o leva foi nga umal case malanga o media Australia nga ko sila fiam sila ia e mo kwa malo sila so ngom ka upungai ma dia da mai fai ke foi ia li fa masingo o le kalango umi e o le kungu ma dia me foi nga le kupungai le a fesiringi aku le pe lango sila mai ko kilo foi ia mo ina de fesiringi aku po kipi au kanga vai en ka fesiringi aku po le si fasala laula si ali fasala laula fa presida e ka fi mai ele el kanga le nga ngai kala ngol palmi ia pe o ku nga le ko fi kale ko so senga ko el makau anga ngi Australia wala ma ko fa ma nga ko le fo mai u o e ma wale unga o makau ngai wale vanga o ka ka nga o ma fa se unga pe nga ngi Australia ma no da fa tai da vai tu ala lewa tu fa popolo sa nanga tu sai matulanga ona ma me ta ona ia faise ai o tato tano ia mana se mta upu e se e tu lai tu langa lea
E whawhewhea la tuala ia le mausoli tu la fono le tono le tātou parimene e mese lava tono le tātou baenga lea e minsta tātou ia meia mai le vaa lina sau ia ma le mele na aluaia angalosa pina le munipola angalosa alu sengi mei o asia i pisinisia la uli lena ta afi mai fo e fia mea le ai whatatali le tunu pala te mi e lomo whatati e tono le tono le parimene nam ta upu au tātou waa ia le whai susuenga i o tutuila. Au tātou e le ni susuenga o whaia ia a mese lava te leo mea le ai a mese apisi nisia la uli manan whanau le temi nei. Ia ma mele ni le tātou waa lele, le tātou waa lele nei. A tu whatasia ne mea lava le tele o le mau mea solitu la fono le nei. La so fina ngalo i le atulanga. I le tauna wha amaro lo uma. Ia o mga upungi sa kaku kalango momoai ko la foa. Ia mau le sa kaku ngā whiwhot kaku kalango ile nei tai au. O lewa ngā kakaunga mauangi, o lewa ngā kaunga whaise whai ungar ka mai kai pāle mia. E paise komisi ise, po le se komisi sue. Sue maka upungi. O le fo e pafunga maingi so o ka mama kukua. O makinga makua maksa maku kalkalango i mel pongel mkau whapenge mai o makau le mau o lewa nga kaunga whais komik sue o la whawhewhea lava o nga kako ngungu o lewa o sa kia sa o nga le mole kongo i vainga mai whafo o la mela alainga kako ku ole makau pu aluloa whawhela pe ake iwa wa vele ma whakai ka ingo. O misi foi vai ka kau, lai ko fia o mai whaing sor kula whang whapenge la kungu. O se vaa e sau whapea, fole lenge Australia e onga. E le ma whai anga sa ole ko inga me whape ingai, i tu kako, ili me le kako ke au mawai, ma ko le fo. E le sao ingai Australia, nge ko inga mea. Man kua fole, e i vaa whangoka ia, o le lau kese koe whea kua, langa mea, langa sisila o mea, masal fo inga mo sisila, en ko le fo. So se va fa ngoka la va sa mai Asia fole le sa e solia o nga sa mi kako. Australia ngai. E o kwa ba ole le ka kai mai ngai lua me o ia o ka fio ka fo le ko le va. E ai ko fa le nga le va. E le ko fa ko ya. Mo ine nei. E le mo fa ko fo le va le me sa wai. Nga ka ko no le man ko fo le me le nga mo nga upu ia le media ia John Howard. Il kai me longa vai kai le nga mo me o kamile o maro si me mo me o va fo io mai e ka sulfai io va o mga mo nge Australia le mo se fa ko fo mo ine dei ia nga sa mo la valena sa le va ko ya mo ine dei ele mo fai o ke long foi o Australia ia New Zealand America ele mo fai nga ko poe ko nga me asio kako ka mai malo la le fa palangolango ile lofa o malo ke kelele la ke mulka ia la ko kula fongo a le la ku pulso kako ka mai ku e pele u ko fina ngalo maloko a le le pele ango kele ia iskunga sor kula fongo fa penge o sa nga le mo la ku me nga le ka ke manga ku kai ai ko le fo mai nu a pel fa fonga mai la ku awange i o kungi me i me fasol kula fongo e awala ku ko inga me fa penge ngai fa mo nga ali ma ia lenga nga ka fa longo ko le kasi se va elu mo le si ba le va sa ngai le fole le ko le paka e bo fenga nga ka mo le si fa sa nga bo ine de a le la ka o miska o le ka o so fa miska o le e afia i me o maka o ponga ang pe o se la pe ke ule longa mali el fa fonga le ku ulo ko fai ko so anga o ngei ka ko malo ko la fa mai nu mal fa fonga mai ka ko sa mo le nge Australia o le vanga ka fi mis ka ni le man ka anga o ka ko malo la vale ku po le ngai ko nga me fa penge o le ngu le se nga fa ngai ka fa penge a fa o ngi mis ka ya fi ai ia oi ngang ka ko kalunga mai ka ko kele o ia masa solonga fa pea nga ele upo asal fa vale asal masalo ba dia da o ko nga oloinga mai kongo ngai ba af pongi me ka mafa
po fefilo me mangisi me le kaunga o mai la kungu wai o menga o popolenga nga leo mai lo kai kama fofa a fa pela sa wai mangi mogi fala o fa sainga ko le fo mai o fa o alo ma fa nga wai le la fiel ngai ko nga me fa penge nga o sila ela kungu o popolenga a sa o mai me o fala o fa sainga ngai mo drugs ma me fa penga nga o sila le fa inga ma le nga o fa le kungu mo mai ialo ma fa nga o ka kai e la ku ke fa le ko nga me mo ide la ko ke fa nga ia ko nga me ba pengai o le pesiri la uia a lo waka ngaka o Samoa o ai ma ko nga fa nga ngi la afia ngi fola au fa sa nga ngi ta fa pe o le la ko fa ka fa nga mo ide mai mo ba fa o ngi fa nga ko fa nga la waka ka ilo ke mai me mo fa o fi mai me le ko nga o la ko fa nga ma la ko nga la ko fa nga alfa bela e o fa ka o nga afia ile ko le me le ele anga le mafau ke le nga oi ke le ka le pe fale bo e mal famisa o ya e ona va fo inga pe ke wa pa nga inga o penga malu pe ko sila e me ko pu fa fungai ele fa pe o me la fa tenga ka ko nga fo le nga mafau ila ia kanga ko le ku i me ye ko kupu makalongo inga le media ai me se la fa malo ko la ya lu ko la po mai e lu langa i maka fa tenga langa e ka ua langa e monga e alo mama e fole pe folinga alo mama e mama ngisi o kamali po makua ko inga maka fa penga ai sei longa la vai lo wa finge wo sa wo langa lu ngo wa finge drugs polo wakali po la vai po lo ko lua o nga ilo longa le o ka o le mele ka kalkalongo ia dia la le ko vai ka ka feo ila wala nge auskaria e fale le la ko ko nga singa ka o se ka mai ka o le ya a fielo le ko nga me e ba ko nga ko sa pese e o ka foi ka ke vai ka foi aka iku se ku lo level malo la ko mal fa fonga mai mo ko le ka e a fienge ko nga me fo la ufa me la nga le ka le nga ka ko ngo ko le fo mai nu pe a fa pe ngi me fa pe nga le o mai va ngai o me po ngi fanga e o ke o mai ma wa se so ku o se si o le kungu ia pe o si fa po ku le ko le fo ma ka pu le ma no lava ona ole le a mai lava tu langa le usa no le mai tai par mia e aven famsnonga ale o mai se fa dinga o aven famsnonga e famsino lava le tunu o le ala ua fai le tatou famsnonga fa malama tu ai tu langa nei po le a foi se tilo mai wal mea moni le na le fa moe ale me le tatou e atu le sisitu ia ua te tau lava ona fa ma vai le tamai tai par mia o te tau na wha amaro lo la uli ma le rii leo o whina le whipolea i a whai mata i e pei fwoi na whai e le sunga i a Daniel Andrews le prima tatoi i Melbourne i e whapea fwoi ia le a whina le tamaita i a Jacinta New Zealand e te tau lava o na lofa le tato tamai tai pale mia le atunu o te tau na wha ma vai e wha amaro lo la uli ma le sunga i a whipolea i e fa malolo a fa pede musu fa malolo ia va ven fa ma vai ai o tau no fa malolo i de tilo atu na yai ta fa tu sai mede wo o ta fa soa ya fa funga le malu le tu no e fa vera ngai fe fer kama kai pandemia ya laut io oni masal salonga na ai no mai tato te le noa pe va matoria fo ya e ali o pule matali fo e ngale o pule e ke kau kala lo kau kala fo ya pe na me fa pena e te tau e ana tato vai le fenta to fa ya tu pa wal me tato te do te mine ya io na tonua pe wa fefe ya ai me sa o ya e le fefe se si da me tono le tua tau no fa de fu wa sa no le fio nga ya tu ala le tai alu nga tato po kala me o me ia watuai ana file mur tatu atunu ono lengu ta mai tai pana mia i le o faisa na famatalanga i le tele o nei mau solitu la fono ia wa foi la solitu la fono foi ia wale le mai le famsnonga ia te le loa tau fo tatu sui pale mia ona anga i me foi te tono ia le merene na le anga i me la vesu se mea e ma se ia le tai tai o le tuanga
ia ai le ai le me le tatu atunu ia pe o le ao te lenga na tuala tu sai foi ma le tūlanga na o te tau na whamawai te mai tai palimia wana le ma whaia o na whai se whai unga pia whaatusa atu i tai tai o si atunu le mata ngā o se te mai tai palimia atu lai ma tato loa ia siri whamarolo te minei o tau na whamawai wala o tato loa ne i o ia tonu a lea le polo kai mene o le tuai o ana whai unga a wana le lolo whai se whai unga tau na whamawai pe o tūlanga na le si tūlanga wa whamawai te mai tai palimia ia ona o mai leo mene ia sau si tangata e tau awe le tatou atunu e sau si tangata tau awe le tatou atunu ia ona amatalo le ia na sao me uma a te minei la le tatou te safa le te minei o le whaufiufi tatou te safa i le te minei o le maua mai o ni whai unga a wale anga i lumar tatou atunu ia pe o le tūlanga la se e atu loa i toi duana i pisiri e toi a whina tuala ta whatatanuanga se e tu loi le tūlanga le nean sau noai se tasi o. Se tasi whea tu si tala peo na si da fia. Wha me wa toto lima. A whina le a whainga maro le HPP, ma le HPP, ma le tai o le HPP. Le so ba ai e sau noanga tu la fwa i whapenei ai i le ini whawai. Mo le ko le fosi ofisiri kula o le ko ngule be fa e fuele le fa kakau ele fa punga o kele maua la fa ele mele le makapule pe ngasa o le ko ngule me lu ingol fa makalanga le o le me o le nga o le sanwanga le sunga ya vui le amasina mua pena na usile fia le na ia i lunga se video o lo ave ia sona te leo ni ana whamtalanga e lafo nei whapea o le HPP, o le whainga malo wa koko lima. E leo manino nei, po ferry whea ia mea o se matua, la fonga lava e matua e tailo ia tuala o oio tamari. E whai e tamari ini whaupunga whapea nei. Ia, o la ukali ma pole fa alo aku ile maka upungai ya al sunga ya vui ya afa pe o so malo sianga pe o malo sianga le ko so fu si le fieme fa pengai ya mankuanga le ko la nga si le fieme uma melililo mo ine de ya masalo la vui sunga pa o sunga malo sianga fa kaula iku pe o malo sianga o le ko so fu nga ke si le fienge ko nga ke si le fienge ko nga menge fu le fa yo fa makala i la ule kilo maka upu ngai malo wa apa pe o maka upu le winga i le melenga o lenga o kele lo pole fo wa nganga ukalia ko al kaimi babel kaimi ngai apa pe o maka upu le winga li soi fu lu nga la ulenga kanga ka valenga ka wesu por ka city o umal fa singonga nga fal pui kanga ai le fal pui ya kuila epa o manga pau sa o pau o fal ngon fam singonga sa pau sa malal bulel fa o le leva sa fa su kula fongo o yelanga ta fa pe o sa ngon ka punga bui a fa pe po ka punga winga le kam ki le nga maliwi a fal pa kiele le van fa pu fa le fa ko sa mo wotas ya ele fa pe nga o mo fa ma winga le official le nga ku inga ile fai pule ya isi fai pule ya lela ina foi le fa ma ia nga so kula fo o le mele o la ukalia pupule o ke le lopo fe masalo o isi malo si anga fa pikoa o vui wo fa makala fa pe ai ke auia e o ke le fa ma ia nga fa makala nga ko la fo a pe wo ko limo o le fo nga o ia nga le ku pole se nga le ku ulanga le o ia nga manga mea pole le fale ko nga ko sisila mai nga falinga ia nga alu solo fa makua inga kula e pai fongo sa nga ia nga pe o fongo sa mo nga fa ka sa nga ki kilo fo ia nga fa sa la bo ine de ia ele mas me fa ma nga nga kala pepelo mala nga maka po fa me o le la si fia le o le la si le o ia sa fa nga lo nga fe ia
fui o la fa makalanga ke langa mo sa ke le pa ya ke o le o ki lo sunga sa ngai fo emel pong ngai sa ala la ngai pa pa fa sa o ele sa fo ngai o le sa ta fa pe o le sa ikongol fo ko la ko ngai me pong a fa pe fa ma ngia kala o la sunga ya ka wanga ma fo o ya ke o ali le o ke so la fo fa makalanga ngis ka mari ma ka senga la ku ai me se la ka ngwa lo fo ya sa mo il ko kala pe pelo mo ko fa makalanga le mongi ma ku ai fo ngis ka o le ku i mbele fa ma ngia Mali la. o le fa ku nga ko le fo ka o punga la fa pe o sui le nga la ngai mel pong O le sui ko nga. Ka kawanga ma fo ya nga mio ai a ke Ola le fa ku nga I le so le pa fa mo. Ya ke au yemel fa lo uli ka ngai. Ola fa ku nga ma sa fa yo uso pele le sa ma ko fa ngalu. Au ko ke popole fo ko ngalu nga iska ka popole a o la ngalu nga yelele. Mo ele. Lo fa ke fo o ngalu nga isi ma fa. Ai fa mo pole le la ngalu nga. Mo ele. Nga lo fa ku nga. Fa pole le lo wa nga ma me sa fa. Ai apa ke fai so fai ke inga ma ka senga la ko mal kelo le ves le fa mangia mo le ko ola le fa ko nga ko le fo le su au ke le mal ma po fe ko nga ma fu nga fai sa nga ale sunga ya bui marora ya ole tulanga na wa o le fai mai o le fai nga malo wa toto lima fa tau mai lai le tulanga na menen tupu ia final foi le talenga ya lunga lau ia umma le talu le a file mta puna pe nai sa no foi umma foi na fai fams nonga il mela de malam la mai le a final le fionga ya vui e de malam la mana ia le na te no fon fa upu mai o le HRPP e metolia la e kongol vanga fai le na ia le HRPP le tele tato o tangata nei na lato na finale na matuai longa le tinga na le fa sa o tu tonu e le temio tu le epa fa sa o tu umane ia vai le mela te lo le fa maoni te le fiona le tete silia tu le epa mana temi se o mal temi nei a le foi sai na ia fa ti a foi la uli mana tu finga fa minsta i le temio ia foi la uli la lo le HPP la lo te inga le fiona tete silia le foi fal pui e foi ia nisi e tamari e paula vo tu le epai e sa o ana fai unga fai a finale tuala e sa o ana fai unga fai ia le fai unga sa e tu sa pe te HPP e te se loa a vese oe ia o fai pui ai le fa pela o le a fa se fai unga sa na fai e famsidonga ma le unga na fai le finale e tu le epa ma te mi le parti le la mo fo ne tangata fina le fala we tele mai ya o te loa te tauna afe le le HPP le famsi nonga la na te fa baleare tu no tasina pe le ranga le fisili ya afa fonga mai fo il tato HPP ta tauna afe le am ta upu ona le mene o le mo mal famsi nonga ai no foi ma fa la we tele mai fo le HPP sei amai ton mo po fe o ia ta otto ai lona me le na te whaaleanga ina i le vanga whawhai le chapipi. Ia, o leo te leo whaaleanga, o le wha amala malama tu langa i le vanga whawhai o le whātua i le tua sa motasi. I le pepelo pe leo tatu tala no ai, i le pepelo ne tangata. Ia, i le pepelo le chapipi. O le ana ave le chapipi, la wali ia se kukongo le chapipi, ave le whamsinonga ma ave kaloka, alenga i o kaloka. Ana whapela e whapena i le tatou fast. Wharongo mai la i te tangata ia o le whaas matu la i me te mai tai palme. Wa kaunga ave pulea i ave loka, ave malauri loka, ave malavaenga lenga mai waa ave ka loka. Ia le vinga na whamatalanga finale, i le whaase se ina le atunu lo whionga tuala. Le la e mafuena batu le fisiri la batu ia le batu fisiri muli tuala. Le so fina ngalo, wa lena whai le fongo lea, a fina lenga sengi mai le fono lenga sengi mai le ta o tato Samoa le sengi mai Samoa le tato baba i mai lunga fai mai foi le te sanuanga le fionga le tete sili le aso nafi ia fa pena le yo le mela vai ta o Samoa tato malavana
Nea se sila la wafionga le sao I tonu o fina le lo nofo I tonu Australia I ati na ere nei atu nu whaatusa tusa atu tātou watu nu pele o Samoa. Wa te mine. Nea iang ni aki ngai. Ngā o ngā luenga la wale fionga le tetei sili ma le HRPP sa iai. O le e wha wau mai a. Ama tua po loka al tātou atu nu. Pei fōringa mai leo iai se mea o pe foninga le la o malea nei a li matau sanga le ai ma se mea nei whainga malo o whaide tunu. Na le pau a mele la to te whai o te mina o le susu e masei lava. Ia le ala sapi ngalwenga le lei sa a mataina mai e tule epa ma le HRPP. E lan mele na tupu na fio fina unga fi sa whai e le toe ina. Ia le wama waru ngai nato, ma la to foi tu lai mai. Ai panga lea le aso tilo I he whai o tapo kalame. Le aisa nga I luma le temine. Kai kole fo mole fisidi. Ai ole au kalia ku whapea. E mo mua. Se kalia kua se langalenga sa ngoa wha uma koelo. Ole le lau kali I le sunga ya vui. Nga koe ole le kulanga leo sa ngoa I kole fo leo fisidi ngia I kole fo. Ya. Ole o lau kakalo le kamali lea. Ia. Ai alofa ia Samoa alofa lo ainga. Sa ngongi whamakalanga mangi. Awa o maingi ngi whamakalanga e kalawhia ngai mol manguia o Samoa. Maria da. Le ngofo le lei ma le ngofo whel whangia le kongo. Ai awa kausolo mua ka kou kamali ia makai. Le ua kou wawailu e ele suafo le kua. O ngā whaia ngi whamakalanga e mau wale whesese inga ma whakupu pepesi I luka kua kou. Ai mese o. O ka ko e manga o miele fisosoangi o ko ngoi fafo maka ko ule e au mau fafo ola ole fa ko nga ka le usole o fa ko mul le usole taida o ku sai ngol fesidi ko le fo maka fungi se o fa ke pala vale ku il por kala melenga e fesidi ngai la so le por kala mele ka lo ngai la val ala wa fionga ma ya alua fionga ma sunga ya ku la epa taida ora so lulu ya la le ka la so le fa le lo por kala mele mul ngai ya ma le sa e fesidi ngai ku la epa da sa la so sa ia le ala o la so sa po la so no fina ngalo I menge ko kupu mai il fainga malo ai lese ele o foi le mingo il kama kai palmia ia mankua la le kali kula e palenga fai le ka umanga fa nga mai mo ma fa fonga ia no le kali le ka kamali Maria da kali fa kamali le fai ke winga la vai kula e pale kama kai palmia nga nga fa malo le nga nga memori ai ka mai kai palmia ta fai sawa pa e mankua lu mankua ko le fo mai Moi de do le kali ka kai e fa kamali I longa finangalo ma lava ko fa ka ke le fai ke oinga lava le palmia sa mova ka pawala nga fa kuanga e fa malo ye ngole lava le onsai o ma la sti le piele le el ka ka sidi e ke le venga la ngai male ka kai palmia kusa o menge ku kupu le ku fa fongum ko sisila ia e le fa pela nga fai ke oinga ai manga kua la le sa nganga le palmia le nga fai ko palmia la le mo fai ngalo ke oin ko le fo Moi de este I male ako ia kula e pa male ala se I male o se sa nganga wa ku akile le fo le e onga fo ia ko nga sa nganga ma ia le se senga la nga kai lu ai la kilo Moi de Palkangaka. Ai ka ko o mai la I mo me o me pe o akinga o la tunu. Si la foi ko la foi ia e mo muanga o fa pe ako. Man ko le la ko o le kasio la ko anga bakau. O le la ko o le fa ko singa le la ko road show le sa fai. Ale susungai. Ia la ulima mala ko manga ma le banga al fast. E o malo ko sui ia le umbi o se ngofo inga le ko sanga Moi de man ko le mele ai no mo ko le fo ia la mele wo ye lo mo su le o ma le o le ese ko sanga wa nga fa bela mul ka ia la ko nga ba ka nga e o ka ko lo se fenga palo ia ale se me ele ka nga me
o le melanga le o sila ele kungu ele pupu le la wala ko le pupu le kaimi le ngalenga sui kule pele lima kausanga mo ele o kinga e umanginga fai ele HPP au kula mai anga fa pe e fa ka uma fa wau el fai nga malo a kongo manguia le tunu ko la forma mo o le valele ia ko kele au fai mafo le kungu mai ko for ka ia malongo fina ngalo ala le kilo le ka opunge langa e a fia ko nga me fa tenge o mo se fango se fenga sai se fenga ale alo ia mo ide langa le be fo ima ko nga langa fo le mo kampangi le vao o kampangi ka kasi o kampangi fo mal malo le kulanga le wele vale le wa le wa ila kilo ia ai ia len ka ko kalkala ngomo mo fo mo ide le o mga sai de fenga ma la wo fu le el kampangi le o le vale le la ko kupe e maua ile ko ka sana no ale fa nga sa mo ia il vale le o me kongulanga le e a fo e ko se fa makalanga o kupe nga le ko kongi fu sa mo ile kampangi vale le ko mo ko ka sana ka vai kupe kampangi le ale le fa il vale le to fa fo ile va nga le vale ko fa foi le valele mai le ma fa nga kali el kampangi se kupe la kiki nga lo la ko kupe o mo fu mo ine ko tanga se va nga o ese malilenga le vao o ikuelua o malo samoa lo ia ngai mal kampangi valele o nga suia la i le o se au fa ingo se kupe con el malo samo ai afa pe o la ke la manga o kampangi le o nga valele le nga ku fa nga samo o le kupe nga mo o kampangi ko sanga le wo umangei o kupe nga ko le ya le malo samo le kampangi valele lua e ele me le alo i le fenga mo ine e kupula fo ngai nga luenga ngai mo le alo i o fenga le vao o kampangi po ku lua e ele fa salanga e fa le menga e kakalo le kampangi o ngol vale le mo fa kai kainga le lo i o le fenga o mga sangi sa le malo sa mo malala ko kampangi mo ine ia o ke le lo la pe fie se va nga kupe e ko kongi le malo sa mo e fa o popo lunga mo fa salanga le mo le lo i o le malidenga e fa o popo lunga o kupe le mo ko sanga le ka o ke le ulo pola le fo le se va nga kupe ko le fo anga o kalinga le ke va nga ko e fu lo fi nga lo le ko mo le fo ai fu ngi se lengi ka ka fa nga le ko ano ko fo ai meia e le ka ave ane se nga le vale le ola le fasili fo le ile fa le mo ka pule ko le fo so se silava afa wa o kasinge me fo le sa ka pe li ayo ko kingo ka mi wala nga o makonga luenga ele mo fainga me se me le sefe le so se fale fai ale makia so fo ka ka pe ele safety ele fa nga inga mo ine de kasinga fa makalanga ngo fa longo e fa pe mai ele sefe le valele an ko la fo afa o la fa lo ngele valele la mai lenga le mai o me lenga mai i Brisbane lenga fa ten ku ai ele ma fa ngari Brisbane valele le sefe lua a kolu afa o la fa lo ngele valele mela po ila wa lisi e kampangi po fa nga la kampangi la ko valele e fa fela nga fa lo valele le sefe fa pe ngole mo ine ne a le mek piko sitting ka ua o ka ko le ngo fo ya mau i ko i fa fu ka sa mo le fia o e asio ka ia ka ko a nga sa mo ma po fa le la me fo go ku si le fia le ko po le hala fa le ka mo sa mo ka ma fa ya ka ku ka ka o so so ngi la ko a nga po ma liu fa po ponga i po le fo ya asio ka ko a nga sa mo ala kai milingai o le makua i kaunga kala wa pa se ko la fo mai no sa fo nga ke lusi la fi
Mo ine. O le o mo ko ita alo lava le New Zealand. Ma le va fiki le o lava ko le alu lungo passes. Le kaimila o ele va o Samoa ele ko fa fo ele va o Samoa. Sai la lo passes. Mo ine. Ia kaimila la o ilo kampangi vale lengi. O le ese va o Samoa. Ia o le ska ko ele o la se alo fanga mfinka ko mo. Ngal ku alu ngol passes. Ngale ongo au ka kausa mole mo fafo makokongia anga sefelanga ngi selengi fo lele fa mama mel passe a kausa sefelanga ngi selengi ave fa nga ka ko anga samo io nga ka kaule io ka ko anga mo ka ko nga male malo I kupe ka ke ave e fa nga ka ko ko ila ule kilo mka upunge ko la fo ia o le siva ngo o ki nga fa yele Tatele yo atu lave ati na ea lo whinga tuala. Le te manua le tate lunga le valele. E ta tau lava o na wha amalo lo le tangata lea na whai le whai unga. E toi wha a fo I le valele. A le wa umma na sengi le whenga inga. O le valele e sau e lele. E toi tongi ai ale ale me le wa tupu. Le wa tongi e tātou le ai tā lafu. A le valele. A le wa o toi wha a fo I le valele. Ala valele ia na sau e whenga renga e tongi ai le e tālafu le a while lisi le 2 miliona. Le lau toi whaasala e matātou wa le na le tau mate ma se moro se 4 miliona. Wa tōru se 4 miliona le tupe tu whātasi. Ia atu le tupe Samoa, pe atu le tupe Samoa. Le ngomo ova te le dunga. Le wa tongi le atunu. A o aina whaia le whai unga lea. E toi wha fo I le valele na sau laro le whenga inga lea. E tongi e mea ma toi su e sisi valele. Le aso fina ngaro le tūlanga wao I tonua. Le confuse le atunu. Le wha upu se mea le li lea le vaenga lea o le whasa. Wha mai o ai tā lafu o le tapipi. E le ai. E tuala. Me whaina e whama nama se wha whaingo whi. E le ni ai tā lafu o le tapipi. Le valele le na mai. Na mai e lisi mai e whenga renga. Wasis valele ma pa uetatu pa sese. A lewa mai le tato valele. A lewa o nofu ma ave ese le valele. Toi wha fo I le valele wha mai ele sefe ma nā mau pe pelo. A lewa te tongi e tātau le tupi. O ai la e toa I le tūlanga le tuala. Ko le foa ma le whapsiri winga le wha malo lo. O kanga ina whai le whai unga. A kongo lava ma koe ka kukalonga ma ka upule le wha malo lo. Lenga o me umangi wa lewa pe un ka kukalonga ai. E yaso mo vai wale van kang fai su ngo menge pe ang fa pe sa ngo sa ol pale mi I maka upu fa pe ke ko la fo mai mo idele a pe for se la fa fonga la tunu mara ko ke de fo la fa ma fo la ke lo le al melo ka kala pai o maka upu mange wale van kang fai su ngo le a fe la va onga wa le la kalia ko o le ka ko ngi la fonga Australia la fa fenga ba ko se fsosongi Australia va ko fsosongi il malo Samoa ala va ku fa alu leonga mo idele ola ule kai lo ya lu a me se fo lo fion ko fonga ke fenga lo mangi sira vo la fenga lo me ke me ko ngi la ko la fonga ngi Australia e fia se fu milionga me ocupa al malo al ka ko malo Australia ave Samoa le fonga fa lo ku ave fo ele si fsosongi kalwenge el malo Samoa ele ngi kupe al pale bio Samoa mo le fenga malo Australia e ocupa ka ko ngi la fonga maniera a fa per la fo le afu le lingi o ka fo le fenga le ngole ku ngi Australia le fa lu le nga fa pege Samoa ia o popole nga maniera o kere fa pe le ave ko ngi vale le ai o lu ngole ka so so ngi fenga malo ka ko ku ai o le kaliaku le makaupu le winga o le il fa malo lo ka ngai fa el makaupu o le fa nga o le man ka fa el pale mi ala o la o kelenga wangi mau meka ko ke nga sisi le ku o ku kupu ma le foi lo e kinga e o foi ka la ngi le va fa el malo o kula mai ngai la fo la ngo o la ngona la o le oi i ka pasese il kai mi ngai invece olai a fa la vela ko ainga Samoa la ke lo longa e ka kawanga o fo le pe o ku manga Samoa e o so ngi malo fa ainga Samoa e ala la ve kinga ka pases
ai o ia mafai ko inga o mela nga le ka kalo ko ka fo le ka nga awole mafau mo ale so mo fai fam kala nga fo le nga ia fu le ia ka sili malva fa pu fai ale ale HRPP langa ke ele lenga wenga sala anga fa pe e alo ia ma fa wa le va nga le ia kinga ngai pongo le ia se me pongo ke mi o la so lo le fo la ko fa nga malo ma ai fo ma ka le la ko fa nga malo wa e ke le kinga e o ke le ka wa ko la fo la nga o le lenga ka le le o sia kinga la ku ule pongo e mangu ia sa mo le nga ko nga luenga ya e fo le so angi ka ma o ingol ka ko ku le fo sa mo ine ne mano ia pe o le tunanga na te manatu ia o te doa fo iwa fai fusina umi o na tatano o tau fina mano lo o to ina o lo leo mo to malosi ia o te loa o nunga tunanga fina le retire ia ale malosi lo si fonga o no fai o masuyo tama matina matua e mai e foi sela to foi tile tulanga fa por kiki de wo o matemine ma wa lava foi lo si da fia tuala i to tono ne tu no Australia wa levana e au onai ya e fa maru tu foi na mato fasidi wa foi le si tulanga foi na va to foi a manisi foi wo so pa me to no fa la blave mai ya o masani foi o to ina tai te tele fa pe nei le o tato a finale tata no lumi tup mai o le tunu a mesero fengo to tofi le tua la fai to fa manino matanga tata mai o le tunu ia le o tala to fa la fengo le saoli fa fonga foi la to so swani for name ta upu ta foi mole no le fengo le tete sidi ia fa wa wai e de mantu veire le o to le fo fai ma fonga te mai ta mo te sunga ia nu a me se foi de maru le fa fonga ia lo fongia le tua fa mamia pe fo ai pe le ola mal malosi ai me se foi le to mai te o te fa tua ma fa tai foi mertali mertato telefoni a wa foi se finangalo foi a tangata matu lungo al tato pokalame e fa mamia le tua le fa le tua me se foi no fo alo e tu langa foi lo fa penana e ona i te tono le karesia e me se foi le lango foi tato vang fa foi le HPP Melbourne ia fa mamia la vale tua e atuala i tu langa o malavaia mato tam fai fa matala atu ia manuia foi le weekend manuia foi mo fortato maftanga le temi foi te tala au afa tamali ia le fo ia ile pokalami mo lo fionga de saudi atu nei temi pe se me pa uta fa tata noanga ia mai fa ma vai mai tupu mai el tato tu no lo fionga saudi toala ia pa kele la fionga con la fo io ave o masui pongol pokalami mau sa mo vinga le tua le ngako le o le kausala po le sunga ia inu fa pe foia ia le fa fonga ale al por kalambe so se kafa la langi o ke fa sala la ngal por kalambe ia fa ka kele la mo le avango ai fa malulu ko foi i lo afionga fa pe le mamalu la fa fonga le nga ka ka la ia le chapipi fa pe foi fa fonga mai a uso mo ko fa finga o kama ko ko ma ila ko la ngia le ba fa le fast ia fa malulu o la se fa makalanga wa vaku fo ia ngel ko inga ole kau kamali i ko fa fonga ia malu ave fale ia vaenga ai ka ko wanga iduma o ngei me ka ko kam fai ai ko le fo o se ngofu le lei ma ia mau le ame o tonu no ole ka ia mau le Milton mai o la fa kai mala fa malo ia ke lua le lua langa i mele lei ia fa mangia lava le kua mai ko le forma in u e ngalo e ke le upunge o le fua ke lulu ke sel maria o me fa penge ka kaula nga ka ko ku fai ma so angi lesi lesi i mangaku ma finangalo moine e o pa ko ngale la ya molingai kani pa kai kele lava mo le vango e mangu ya kele lava el fa fonga mai la ku mangu ya fo e lua fionga mal po kalambi ale mau ko sa mo vi ale tua so ko fa so e foi mai mangu ya so e foi toala ya malo lava le mafuta mai le malo se tatou atu no lango mai fo tatou
Malo whaalolongia le nei aso, ina walwasfulu ma le 2 minute wa te aile I tūlai se fulu, sini au se tālia, te le lava le au ngā fo I o le whaasoa, mai le whionga fo I atuala, tau umalelua a le sio mulipola, ia mo le tātou whaafonga anga sa moa, tapua inga na nei ta mātua, matina mātua, o lo tu I pēr le mulipapanga, ma tapua I awase manuia so tātou watunu o Samoa, ina I e uma o lo I Samoa, e le whaapito se manuia mo si tangata stotas, a ia manuia uma Samoa atoa I whainga malo, so se whainga malo e tūlai mai, ia whaaftai fo I le fina ngalo tuala ia wa tele fo I tātou fesili sa fia tu ina atu le fionga I profesa ia mo le tali ina o tātou fesili, a lawa fionga a tole foa a o le itaina spese mo le fionga ia tuala. Tau umalelua a le sio mulipola, ia male whaafonga anga le manu le tunu u tapua inga I tamama tina matua. Ia e siwa utama itala lava le e whaiwa I fo I tātou pokalame. O le ana tusi mai mata o tusi. Whapea ua sai le tamaititi lea o le whaipo kalame fo I le lea o le tautau ia pi o vaoliko. Whapea ua sai anga I le tamaitai parimia. Ua lea mana ia mai ia lātou. Ia a o lana le tio lava len tu al fast. Kusala le wa lua ia lango svaenga sia wa le fo ina mo fo isa ia fa fekai mai o I Australia o I America ia le wasa I mai ia o tele fa longo ai a o tustusi ngal mato tustusi telefo ia le dei ia ngā rewa tapa matou senga ni matu senga. O le tari sa o alau whaafonga le mamadu le atunu. O le ki ore ngo whaamasia siofia me malatu mani malu. A whape sa o le whamtalanga wa tau senga. Si kau de kari kongu wa tau senga. Si kau musu e kari. Kasian me o mana mawawau. A whape sa o le tala tau senga. Wa pe wa sa ia le awhina le paipokalame lea. Ma le tio lea ma whape ni whaupunga whape na. A whape o tūlanga nau iai. E te tau na ia sida fia ina. O le tau pokalame le wa whaamasia sia le whainga marore nei. Wana le ai rātou. E le tala ia pepero le vāinga le. Manua e mo ia pepero. Ia whiwa tātou e tau whai atu. Ia rai ngāi o tō. Rai ngāi te tono e pale mene. Mo tūlanga wai matau lia fwai. E whinau ai ala tau toni o ma le whionga le taitai sili ma le hero. Ina na whinau ana malei o. Wa o mwhamai. O mea e te tono e pale mene e ma e te tuni na. Ina mai wale whawha whilato ava ma. Kali e ma. Al te mina nei, wale se me whapena. O le mea sa masani e pale mene a Samoa. E malo na whinau te tonu pila a misa. O mai le whawhokari e mwhawo ma mea maro manui al weekend na whapena. Whiasia sia I o ka poro whaakasi. Ia whaifwila te me lato te whaatasi. O mena sa masani e tato pale mene. Al te mina nei, wale ai. O le tau su e o se mea e la mai lea, ma lea me fina le ia ave ia whaiaina. O mai lore se vaenga le whasala. Lea lawa mai lore vaenga le whasala. Lea lawa toi ave lato whasa, ai ngalo e lato. E toi titi ne whapea mai doi ia ta vaenga le o Samoa. A me se la toi titi ia whapea mai o kou wanga ringa whasala. O mea nei. Ana le ai oto. O whape nei o maa nei ia tato maro. O le tau whasala nga lea. Wa ai do nga na fa mai e tamai tai pali mia o whasalau me no whasalau. A vele ko whasea ia la uri wha mole mole. Ua le loke e wha matalia foi. O fia me matuala e sui tu o tasi. Tu o tasi. Na o man whainga pāloka. Tu lai mai le HPP e lua se fulma le ono. Tu lai mai a lato e lua se fulma le wha. Mataulia la e lua suma lima le HPP, lua se fulma le wha i a lato. E lua sui tu o tasi. Le mele sa iai. Ia o mai no le o fia me ma matuala. O la ua sui tu o tasi. O mai loa ia fina le I. Ono le mana o lava o fina le
o fia me wa to dia foi o fia me le sa tu o le HPP le fa tu le tu le pa ma vai lo an tu ale aia sa ku ko kasi ele me faina na fa pe mai o fia me na fas tang mo leva na fa ya tu ali tu tu fa lang pa lok a fa mai o ia lava la tu lava o se oro le temida le la tu sa lo mo vinga la ele sa la ia lo se pasa e sa ia la lo tu to tas o fia me la matuala o la ua o mai na mai e tu to tas le la sa lo pale mia tu to tasi to e sui pale mia tu to tasi ai va yang ya to la woni ia le na mo mana fai la to fa sal la uma wa tu la i mai nei la le fasa le la to e fa sia nei fai mai ana le ai la to le ai na se ana le ai fia me matuala e le tu la i o to e ana le ai foi fa masina sili e na fai unga lea boto mai wale na so tu la fono o to no ngo vinga la au tu ti fa pena tau ko fa kai o no ko ma le fionga ya to la pon fasio wo ko lakia ya ko lakia ki sa ki wa se to me na fa me la dia a fa pe wo de fita wele tala fina lea a fa pe tau de pua o tau de pua malafo se ye pe to pua a wa foi le wa ro mo le tunu o tau wa yana faia fa salunga pelo ya to e fa siala ana le o tau le tavale fa nga maro le tu le mene o tau to le fa pena in fa le tonu ya le fa nga maro fia me matwala sin tau fa nga maro tu to tas o fa nga maro le nei e pule le tu to tas o le me foi la le wa le nga likio ngore ai me le nga pesa tupu i matangi le wa ta mai le mamado le tunu o mai mo mai ia na me ye ai ia pesa tu i matangi ia baba o ma pe ia mali ai lo ia lo mangava ia mo lo ako ia o me nai ai ka do fa ia e mo ka ka so fuanga o ai nga me ia vai uma ngi fale wila o nga ke fa solo ia pe wa le ma o nga o ia nga ole mea silinta wa pa pe o na fa pe na ya ole paulava a fa pe o mena fe mai ya fe le polisi fa fe au fina ya le ta mafa ya ne vai le mama na me ya pe o nga ngi fo mai ma to ya e se po kala me le fe ya me le a fa pe o mena me to mafa ya alo fangi ele tu o ni yo se tu langa fa pe na o me fa pe na eu anga ngi ke va lo ko inga malo mo ko mai la e mo ai sida kam muso pole se me le ai el kam la pe ko avero fa me na dia fai keke fai tete o le tali atu la nai le po kala me le sa no ai no a fa pe po kala me fa pe me ane le ai la to le tu la ya le ai fa mo le e le ai o to na le fu fa au to foi tu fa tasi le SNTP ma le tautua ma o tau ta mo le no mela na do su marfa ana le ai fia me o le me tanto fai tanto wo fa fetai ma fa fetai a fia me ma tuala ma sa ti la la foi na le ma to te fa no la vai ya sa ti o no le fai unga o le wa ti le na matanga o to mela dia o to te tau le pu ma lafu ia to lo le to te le manu malo ia to lone lei to te le i manu malo ana le ai le tu totas o le fainga malo le tu lai mai te mine ya ana fa pe ana vai fa sa o le media o le fainga malo tu totas ai se manda ia a fa la vela ki nganga le malo ai o ka o fa ko le tu kare fo o le te ata ma kuale anga me o ingi kanga kai fa ila ko le kio o o mana na se tau nei mana ia se mo se tawi pe fa pe na sa o me na faia o la tawi na fa sa la wa me se o la me ia se lo minga i fu si ke mi ku la me fa mai kwa ma ko le fia ia se mana ni ma to le la ulo se le mena dia fa fonga me le sui dia ia o fa tuanga to le fomo ia lava pele o sa na ma na ia lo tama fainga na ma na ia lo tama fainga me pe tato ho lunga ta longa o tato o tu ti ta lo langa fa pena wa maka nga fe e ia le kio ale
Wa maka ngafe yan leki o are fast wa dia maka iyo. Te no ai dua. Pa wa mele fata ni pra ke me fe wa idimba. O le va sa nel sunga ya laudi. O sa nel sunga ya laudi. Le wa no fo nei o ni usi. O fe ni me fa mai o le va ai ni sanga mori mau. So e tupu fa da visa mo ai va tu ni usi da mori mau. O le me tonu na le na fofonga le tu pe na vaxetala. Pa me ono la tolo ia ya ava pela e moni sa unanga na fa pe o se tulanga fa pena ana le ai la to wa le ai de fa sa o tu moto sa movi ngole tua ana le ai fia me matuala pon fasio tu ti li manu malo me la le e tau na to fia ma on sai e va mo to dia foi anga le ai foi fia me matuala fa pe ne foi o levanga nga fa maro loko ke le ora ko la le vinga le tau fai ne la ko sa ila o te mai tai pole mi o le se fe o to me la le au fa fonga mai te mai tai pole mi ia mali ia ave ia ni kanga ko ku dise wa fa inga nga venga te o fa ia fie me pe le fesi tu lang fa pe nei no wa le wa ia lau ti ia no wa ia lam ti amanu no wa ia a wor ko fie le fui a mi ko vinga le mo kwa fa le kongu to tele lo vai to susulu to tele tanga tata mai le tono le vanga le ma lo le ku ia la ko a ko o mai fo ila ko le kio ia le vo ila ko fa sala ko ia le nga le fai le yo nga du nga le nga fia o so lunga fai avea ma fatala e mata dia la enu na un te de mana tu mama ina le mta pule me to sen o le ana o to fai tio ne pa fa pesa o to fai tio ne ana le ai la to o sole e va mai ia ma ko senga fai mai ia foi ia pio anga le ai langa le kio Ngalay lang alikyo le ko. Iya no. Kaya war ko niya mo ko ni iyo nga ba? Sele tangata yung alikyo le. Ini song alikyo Idi kai songi se me ka se likyo O ia le finga ringa lalo le likyo le. Tamari ile e onga le likyo. Ale vinga ana fa pe o lana talana ana fa pe le ai. Ia le fa sa watu. Ia se. E to te le manu malo o le ana le ai oto e le tau valea fia me matuala ma le whainga malo o tau le o tau valea ai tina tau loa e pepelo me lena whai e lauti e to wo ata lai a be sa olo ia lauli le whamtalanga na ia e wole ve fo ia fia me ia la me la ave ia fia me sa tu totasi tau na whaftai lewa sau tu totasi pale mia to e sau le si sui totasi to e sui pale mia ai to e sau ma le tau tua finale le fonga whikarai o tau tua sau fonga whitalai ai variangi wa mamake uma yala ko uma wai wha uwa uma ia te tari tonu fo i Samoa ia o whai unga na tatou pokala me moni aso ai to e wha manatu atu le wala aulia ia mai le fionga i le presidente o le mafutanga le HRPP i Melepone whapea fo i le lato laura wa fono le fionga fo i le autustusi a me se fo i le fionga i le te oloa ia na wala aulia mai so se HRPP lava o alala mpapa au i Melepone ia e wala mai a te o tauto te afi fio atu i le whai unga o ngaluenga o le nei tausanga e se pati ia e whaia lea i le asa to'onai lua se folu ma le lima i le itu la e tolu i le nofoanga lea o Noble Park Community Hall ia o inala tau feiloa iai o ai lava e whaafonga mai i te langolangoina le HRPP ia su atu matala atu au le nofoanga na i le itu la e tolu i le aso lua se folu ma le lima no nolva i as fou o tonai fou ia e whaiai na se pa e se tau mafutanga whaai ufoi mo ngā luenga o nei tausanga mai whaafonga i foi po a foi ni ngā luenga o le a fuafua mo le tausanga fou wa lava le whaamaupopoina ma langolangoina pea o le HRPP Samoa ai sa anu ai fa ma le la fto man tua ne se vaenga ma foi na o tautala tulanga le ia tulanga le na muntam le foi na fai me foi lunga ma senga ai pvc temi sa tausi e foi le vaenga la fa pe foi le sunga ya la uli de tamai tai palmi
ana le ai matou e te le palemia a fe mai te mai tai palemia ana le ia uto te le malo longo vinga na fa mtalanga tai tu salan mal mele fa mai nei al pokala mele ana le ai matou ana le ai matou ia le telefone nai fa mai futa mai tai palemia pe fa pe sa ana le ai ma uma to te le man malo ia e te sila fia fo te le fo le fo ina sa no la vala li tono le palemene le fondo ia sa sina na tau fina ngalo le palemia ia le wa palemia tamaitai le tamaitai na tau fina ngalo le fonga fetalai ia le wa ia de fonga fetalai no winga o tau finga o mal vaenga le mai sa sina tu so fia fa te ila uli le sanuanga fina le tua na malele le tua ia le sami ia ele wo fia le wo mo na fa fa masino nga sasina ia ele ai se ele ai se le ola uli ai tono sasina ola la vai ai ane e fa uluru ia le afio nga sasina a telefo no mingo kofi la uli kauria wa kofi ka ka sa fai mai foia me ko ule mo fole asi ai fai ka ka rengi le yo le me monia na e finale langa le tu mamain ya langa le wa sai la banga le la langa sai le banga le langa le wale sa no mai tai palemia wale te mia sa ngo mai tai palemia e fa maro lo la to tai fono fa maro lo male le o fe pule ai wa tasine ya tangata te le fa le tonu fa maro lo ia le te mina vai lo fe le mai umai lunga ia le la wa amata mai pokala mene le awlangi ngalo ya toto le wo fa matala ta pokala ana le ai fia me matuala to te le manu malo ia le to le afo ia te tonu fo tato pokala me na mon le nyaso ta lo fai ya te oto o lo ala pema iso tato watu no Samoa lo to fia ngai pea mal tangata so ifuanga ia o le ala vai fai fika mamao ale tato fai nga malo o lo ia nei wile ia ele po pe seno le lava fo time mai ai malama ile atua ia matato loa matosi la fia umai ia mea te tupu mare tangata sao e te tau ona ia taita ina se tātou whai ngā mālo o Samoa a wale manuia mo Samoa uma ai le na nei tangata la iti fa manuia le atua ne aso fa tai no apia folinga fa apia fo ile le YouTube le mafuta mai fa manuia fo ile atua fai ungo neva ya so fa ma ini tu ya atua tai lava lango mai tātou po kalame ia fa manuia fo ile atua i fa fonga mai o tatou au fa fonga i lungo penga te fai langi tono fa le fai ngā luenga lungo le ala tele ia e mei se fo ia le tapua i ngā mātua i maota malawa fa manuia le atua ia te oto tapenanga fo ia sunga i fa whiangainga au nā le atua mo le aso atai au tauia ina ia ngā le atua ma ia fa manatu pea sa ili ilinga ia wale fa tupu tele ina o le soifua fa le fa atua o le mamanu so tātou atunu e me se fo ia tapenu penanga nai fa le tua e fa la leia i pea ia sunga i fa whiangainga ia ai le suti o toi ina ma le solo ai o le tu mai fualo o ia i sumta upu ia le ala o la sila fia i le atua mea o malava fa manuia fo i au fai pese ia tongole i ma ia le leile o loto ia me se fo i o le maluma le ato awavi inga o le atua fa manuia le atua i le awai pea le kalesia me tatisi ia mo fai ngā taulanga le nei fo i masina pa ia ai me se fo i le e kalesia e whakasa mo fai ngā taulanga o le asosa ia fa manuia le atua mo o tau malava ia maua fo i ni taulanga manai ai mu ia wale vi inga o le atua ia ai awalava ne ia te tātou fa manuia a fai fo i wa ia se upu wale tautamali isa moai lau whaafonga mai ia fale ia ile fale o le atua lau fina ngalo ma ngalo ile au onanga le maot Samoa vi inga o le atua pau fo i wa oso fai mai fo i le fili ma le ti Apollo ia ele wale tautamali ia fo isenga ngana le tele o timing
ia ai tatou toi whailoa i porkalame le aso atai ao, a foltolu ia tatou whaasauni ai porkalame le fionga tai sili, ia ai whaaso i fua ia Samoa, mai le maota Samoa vi inga o le atua i sini au Setalia. la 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 la, what's my